Mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta un dia nobo di e siman nobo aki. Awe nos ta 9, 9, 9, 9, 20, 24. Den nomber di Smith Dollars Coffee. Nos ta brinda hunto cu bosnan pa asina aki nos desea bo un bon siman. Yes, un feliz siman na cada un di bosonan. Hopi bendicion. Un siman nobo, un dia nobo manera Iván mes a menciona, 9 di september y a caba ta wak e dia no ta core masha lihe mes. Un feliz mainta, Andrew. Feliz mainta coleganan, feliz mainta na tur televidente. Un bon siman, mas cu claro, pabien na tur esnan cumpliendo aña awe, cual ta 9 di september, nuebe nuebe. Si ta ta na aña 2009 lo ta ta hopi mas bunita, nuebe nuebe nuebe. Pero mas ku klaro pabien, hopi aña mas di bida, sigur pa bo pas'é den seno familiar huntu ku bo amigo, friendsnan. Mas ku klaro ta komienso di siman, un siman diferente, na nos kuminsá bisa esei. Mare nos por tei na nos ta anunsi'el nuebe nuebe binti nuebe nuebe. Holo. Jesus! Binti, sea, binti nuebe, wow. Mi a tuma ke siglo termina. Te kere por ta ora no spirito lo tei. Ta hunt Aruba. Sí. Pero nos ta contento manera nos a anuncia cu nos ta hunto cu bosonan y esaki nos ta haciele cu hopi amor, hopi cariño. Awe atrobe nos tin diferente informacionnan valioso, pero awe mainta tempran loke ta talk of the day eigenlijk di ayer a caba. Tawata e posibel caimento di gobierno. Pues esey tur hende ta puntrando mainta lanta kico kes ke. Anto awe un djis aki, dus awor aki as a matter of fact, si tur cos ta bon na parlamento ta bay cuminsa un reunion urgente y esaki ta e impasse cu tin entre Misha tambe Raymonds y tambe e presidente actual, pasobra ainda e ta presidente, caminda cu e cosnan a bira manera trubel Andrew. Abo ayer a caba Andrew a cuminsa ta haci cobertura, ki rato Andrew ta bay pasa riba Kiko tur ta e reakshon di kada un òf e polítikonan, pero tambe lokual ku ta bai pasa awe mainta pasobra mas akirato ora Andrew kaba kinana, Andrew lo bai pa asina nos por haya raportahe for di bestuurskantoor. Asina mes esaki ta sosodiendo desde ayer anochi. E ful es fin di siman eigenlijk ya kaba ta bin ta papia di esaki mirando ku mañan ta aña parlamentario, anto e aña parlamentario nobo bo tin ku skohe, eskohe, e Presidente di Parlamento pa e aña parlamentario nobo. Anto ki ta pasa? Awe ta e ultimo dia, awe ta e siere di aña parlamentario y den esaki ta tuma lugar, si bo no ta al tanto di esaki, ki den ta sosode awe e eleccion pa e presidente di Parlamento. Den e momentonan aki bo tin un coalicion cu ta consisti di Raiz como tambe mep y den nan acuerdo di gobernacion nan tin buta cu Mep ta ta disidí ken ta e presidente i Raiz ta buta e visepresidente. Den e kaso aki, tres aña kaba nos tin señor Edgar Vrolijk komo presidente i huntu kuné nos tin Raymond Kamperveen den e kaso aki komo visepresidente ku ta representá Raiz. Si bo mira riba pantaya te na e momentonan aki ainda, ainda e rueda di prensa, e reunion públiko di parlamento no a inisiá, esaki ta lokual Te na e momento aki ainda Parlamento ta indicando cu dentro di poco ta inicia. Una bes cu e reunion aki cuminsa ta bay na e proceso. Ante e proceso aki ta bay tin su momento. Awor aki si mi a comprende, cu mi por a comprende un rato pasa, señor Vrolijk a indica cu e ta keda. E ta keda, ta postula su mes. Su nomber ta igual postula. E ta postula su mes, nan tin bay vota. Anto mester tin djesun voto pa esaki tuma lugar, pasobra si no tin djesun voto, atrobe kos ta tranka, Andrew. E ta depende kuantu hende tin den e sala. Esei tambe ta uno, pero e totalidat e ta supos di ta djesun. Ke men ban wak kiko ta bai pasa awe mainta, ken ta bai soporta otro, ken ta bai sostene otro. Ayera den, ayera den e rekorido, nos a tin un rekorido un rato ayera, ayera anochi, presidente di parlamento ku nos a hiba entrevista kuné, un djis den mainta informativo nos tene tambe, e E ta menshoná ku e momento ei e ta menshoná posibel otro nòmber. E no a menshoná niun nòmber. Despues nos tabata seka e lider di partido Raiz, señor Ursula Arends, ku ta bisa ku esei ta e úniko kos. Otro hende, nan no ta wòri ken. Djis pone un otro nòmber. I despues ora bo bai bishita lokual ta trata partido avp, tambe ta bisa ku okey, anos ta kla pa elekshon. Pero no mester deskartá si ku Prome Minister, lider di partido mep, no a duna un deklarashon ayer anochi na ningun prensa, pero a bai live si riba Facebook page di nan partido i a menshoná ku nan ta kla pa elekshon. Wow. Lider di partido Raiz a menshoná ku nan ta kla pa elekshon. Tambe el a menshoná den e entrevista. I. lider di e partido avp, a kuminsá bisando ku nan ta kla pa elekshon. Dus ban wak kiko esaki ta desemboká awe si en bèrdat Edgar Vrolijk su nòmber wòrdu postulá i kon e votashon ta bai tuma lugar. Pasobra si ayera nan a hasi tur esaki mi no ta spera ku awe tòg bira vota e ora. Ban mira Pero Andrew, kiko por tur sosodé. hende ta puntra nan mes mi ta kere e mesun kos. Kiko ta e problema ku Edgar? Nan ta menshoná e manera ku e ta manehá e Staten. Entonces esei ta algun punto ku Misha Raymond, parlamentario Misha Raymond ta bin ta menshoná kaba. I ayera a wòrdu gewoon un bes mas sigurá pa loke ta di e parti di liderazgo di Raiz, esta señor Ursula Arends a bisa tambe ku e manera ku ta manehá Staten. Entonces esei ta e punto i no ta bin di solamente koalishon, pasobra una bes ku koalishon hasi esaki e ta bira un notisia. Normalmente ya kaba bo tin oposishon tur dia ta bisando ku señor Vrolijk no ta hasiendo e trabou de lo korekto. Dos kontra un. Dus e ora, awor aki ku bo haya oposishon ta haya koalishon ta bisa bo esei, e ta haya un peso. Pasobra kiko por pasa, i esaki tambe bo mester tene kuenta na dje, ku si awe e reunion habri, una bes ku e reunion habri, oposishon tambe ta buta su nòmbernan ken ta e miembro ku nan ta deseá pa postulá komo presidente. I nan tur hende tin ku vota, kaminda ku kada ken ta pone nan nòmber. Awor, di dado kaso, ami no ta kere nunka esaki a pasa, pero dado kaso ku en bèrdat Raiz no bai di akuerdo ku e nòmber di señor Edgar Vrolijk, Ayer anochi nos a puntra señor Mike Eman encuanto ken ta esun cu nan lo postula y el a mustra na su banda robes cu ta señora Mervin Wyatt Ras. Dus nos no sa si esey ta e nomber cu, pero imagina bo dado caso e votacion bira bay cu oposicion ta bira haya e presidente di parlamento. Dus esey por sosode awe mainta, dus pesey nos ta pendiente pa e reunion aki y si esey no sosode nan rabia Kisas e ora nos lo haya Prome Minister di bishita cerca Su Excelencia Gobernador. Dus tur esey ta. Y e ora ey ke consecuencia cu eleccion lo tuma lugar. Riba bo birthday. Ta imagina mi. Ay, un hende ta wari cu mi, pasobra tur hende ta wari pa vota. Yes. Pero ya, esey ta, esey ta locual ta sucediendo Den december, shon. E prome siman, no, di december, Sí, e prome of di dos. Den e siguiente ratonan, manera bo a menciona, mas cu claro mi, mi, nos tin colega si nan caba, mi, Sí, cameraman como tambe Babu ya caba ta aya na Parlamento di Aruba, mas, mas aki rato mi mes ta saliendo pa einan tambe, pa mira e desaroyo di e empase aki. Nos no lo interumpi e show, pero si nos ta pasa di biaha pa Andrew, na momento cu Andrew djis aki a caba e ta bay, Paso ainda manera bo sta wak no tin nada, dus e reunion no a cuminsa ainda. Andrew probablemente nos ta rond tafel ora aki pa Andrew tin chance tambe pa e bay, paso nos tambe ta pendiente. Kere full pueblo di Aruba Aruba ta ta con pendiente pendiente. di kico ta bay pasa awe mainta. Kico ta bay ta e situacion cu ya caba bin ta presenta varios dia, pero awoki riba e aña di cierre parlamentario, cual hopi masha poco hende sa di dje, pero ta tuma lugar semper e di dos djaluna. di e luna di sèptèmber i aña parlamentario ta mañan. Dus si abo ta bai trafiká mañan den e área di playa, kòrda área di playa ta bai ta será desde shetor te ku djes dusor. Dus di e área di ban bisa un tiki mas pariba ku kas seremonial di gobernador bai te na pia dje brùg di Renaissance, Ta será. será. E ta será mañan, aña parlamentario. Asina mes. Ok. Alright. Laga nos ta prepara pasobra e ta un dia sumamente interesante, un dia hopi decisivo pa den e area di politica. Ta sumamente interesante pa nos mira kico ta bay pasa. Expectativanan ta halto. Expectativa ta halto. Laga nos ban di biaha, nos mainta informativo cu Andrew. Y manera nos a menciona, djadomingo anochi politica di Aruba tabata tin varios ciudadano pendiente pa e acontecimento cu a bin ta tuma lugar den e ultimo dianan. Caminda partner di coalicion Raiz no ta desea pa presidente di Parlamento señor Edgar Vrolijk wordo postula como e siguiente presidente pa e aña parlamentario nobo. Ambos partido, esta mep y Raiz tabata tin nan partijraad. Encuanto e situacion aki y nos tabata presente y a hiba entrevista hunto cu presidente di Parlamento señor Vrolijk, como tambe lider di partido Raiz señor Ursell Arends y na final di anochi, partido mas grandi di oposicion esta avp a yama un conferencia di prensa y e lider di partido señor Mike Eman tambe a duna su opinion riba e situacion cu a presenta. E ta un bon sentimento, e ta un bon sentimento, pasobra esei bo ke men ku bo a traha. So, si bo no a traha, niun hende na di bisa bo, ke men esei ta muestra ku ora ku bo tin bo oponentenan ku ta buska tur argumentonan ku sinchi un base, sobra tur kos ta emoshon i siguramente kehonan falso. Bo por a wak mas por a skucha barios hende a bisa di kehonan, pero bo por a wak tambe ku mi tin un hende riba mi kabes ku ta e gobernador di Aruba i te ainda di Aruba mi no haya ni un keho den tres aña. Ke men dus Eseinan pa mi, eigenlijk, manera mi a bisa caba, bo ta haya hopi mas hende caweta, hende ke conoce Edgar Vrolijk, pasobra bo a traha. Y esei ta e sentimento cu tin ora bo a hendenan ta critica bo, pasobra esei ke men bo ta, bo ta existi. E manera e otro politico bisa, tanten cu ta usa bo nomber, bo ta existi. Pero señor Vrolijk, esaki por nifica hopi, pero awor aki nos tin un parlamentario y coalicion cu ta bisa cu nan lo vota Téknikamente kontra pa bo sigui komo presidente di parlamento. Kon e sentimento ei ta? Pasobra bo ta menshonando algu kual en bèrdat mañan por ta diferente. No, no, wak, kada ken tin su derecho di votashon, esei ta demokrasia, esei ta keda na kada parlamentario kon nan ta husg'el, esei ta keda na nan. Un nos tin tene kuenta ke si ku ora bo ta trata di gobernashon ta un akuerdo di gobernashon bo tin. Esei bo tin tene kuenta kuné, akuerdo di gobernashon ta ku mep tin e voorzitterschap, Raiz tin e locual cu sa yama e vicevoorzitter, ta keda na mep autonomo ken nan ta escohe, mesco Raiz autonomo ken ta escohe, mescos ta conta pa ministernan tambe. Pa ministernan tambe e autoridad autonomo ei ta existi cu eigenlijk cada partido ta kies su candidatonan. Ami no ta bay sinta den stoel anto bay bisa Raiz por ehemplo kies cu mi no kier tal minister cambi'e por ta mi kier otro hende. No, pasobra tin cu respeta acuerdo di gobernacion y esey ta un parti integridad tambe. Dus esey ta locual cu semper mester enfoca. Akuerdo ta akuerdo y nos tin ku respetá esei tambe. Tambe sa wòrdu ku no tin nada riba gobernador pero su mas último di seis karta señor Vrolijk. Abo haya kopia di e karta aki? Amo haya kopia y gobernador tambe kopia pero ki kontesta la haya? Sero. Dus den momento ku bo haya sero kontesta riba bo kartanan ta gewoon nonsens. Awor awe nochi bo tin un reunion kiko ta bai pasa? Kiko ta e posishon? Pasobra e posishon ta peligroso. Bo por tin djasun tambe mañan kontra bo den oposishon sera kabes huntu ku Raiz Y por nombra un otro presidente di parlamento. No, e ta un democracia, bo tin cu respeta esey, pero e ta, e ta, e ta tiki maho si, ora cu eigenlijk, eigenlijk bo ta un partido di integridad, anto eigenlijk si bo tin cu sostene di un, un grupo cu integridad ta hopi bou, e ta, e ta algo tiki fastioso, pero ya, democracia, esey ta democracia y bo tin cu respeta democracia. Mi kier a kuminsá na bisa ku e motibu pakiko nos ta kinan awe ta pa motibu di leadership style i tambe e imparsialidat di e voorzitter di parlamento kaminda ku mas ku mitá di e parlamentarionan a ekspresá esaki i a nos nos no ta bai den diskushon di esaki i p'esei mes nos a aserká nos partner den koalishon i nos a bisa nan ku nos ta nos ta kere ku ta momento pa nan drag voor un otro kandidato i rais. Nos parlamentarionan lo sostené esaki i esei ta loke nos a informá nos partner den koalishon. Mi mester bisa ku nos tambe ta tuma nos responsabilidat na serio. Nos ta trahando na bienestar di Aruba i mi ta kere ta importante tambe pa bisa ku na ningun momento Raiz kier kibra e akuerdo di gobernashon. Nos sa ku mep Den akuerdo di gobernashon tin e voorzitterschap, pero manera m'a bisa kaba pa motibo di leadership style i e imparsialidat, p'esei nos a pidi nos partner den koalishon pa drag voor un otro nòmber i asina kinana ku e parlamentarionan di Raiz lo sostené e persona akinan, lo sostené e miembro di parlamento pa e bira voorzitter pa asina kinanan nos por terminá e aña di kuatro aña di gobernashon pa sigui traha na bienestar di Aruba. Manera m'a bisa caba, nos responsabilidad cu e comunidad di Aruba ta ta serio y nos ta asumi nos responsabilidad tambe, pero si mi ta sigur cu ni mep ni Raiz y e pueblo di Aruba kier un eleccion den momento aki, pero si eleccion bin mañan, Nos ta kla pa elekshon tambe. Sigur, sigur menshonando esaki despues di tres aña kaminda ku ya kaba miembro di koalishon komo tambe presidente di parlamento Edgar Vrolijk, kiko ta e kambio awor kiko nos ta konosé pakiko e desishon aki? Manera mi a bisa caba, esaki no ta e momento pa bay den detaye, pero mi a bisa cu ta pa falta di leadership style y imparcialidad, pero awe e statement cu mi ke duna no ta pa bay den detaye, mirando cu ainda mi ta wardando pa scucha for di nos partner den coalicion kico ta bay ta e proximo stapnan y mi no a haya for di e lider di mep ainda un respons despues di nan partijraad y anos tambe tabata tin partijraad den e dianan aki caminda nos a fiha nos posicion y nos a informa nos partner den coalicion tambe riba esaki. Disculpa, esun cu a dobla awe nochi ta mep a dobla pa e menasa di parti di Partido Raiz, pero pakico el a dobla? No pa principio, no pa e gobernacion di e pais aki, no pa bay yuda esnan cu ta sufriendo na e momentonan aki, nos grandinan cu placa no ta yega, pa esnan di menos recurso cu mester traha dos trabou pa sobrevivi, pero pa famia por sigui enrikesé su mes, pa nan haña seis luna mas den gobernashon pa sigui probechá. I p'esei e pueblo awenochi tabata ansioso pa bin un final di e gobernashon aki, pero mas ku e pueblo tin ku warda, mas determiná e ta ku ora e hala e kortina sera i e marka e bala, I nos lo konta e votonan e dia anochi ei. No ta bai tin ladronisia di aki. No ta bai tin, no ta bai tin ladronisia, pasobra lokual Aruba ta sperando ta un gobernashon ku liderazgo, ku vishon, ku ta stima e pueblo aki. Y kedando riba e topico aki un momento asina mi ta pasa riba mi telefon mirando cu nos a haya un locual ta trata un mensahe caminda ta bisa di Minister di Finansa y Economia bisando gobernacion ta algo serio, Partido Movimiento Electoral di Pueblo ta un partido prestigioso y responsabel. Nos a demostra cu apesar di tur cos nos a goberna e pais aki pa e ultimo shete añanan atravesando e peor crisis di historia moderno di nos pais y hiba Aruba na un recuperacion impresionante. Movimiento Electoral di Pueblo semper a tene su mes na palabracion y ta conta cu nos partner di gobierno tambe haci esaki. No por ta asina cu sin duna motibonan valido ta bin cu exigencianan contrario n'e acuerdo entre partidonan. Si acepta awor, kico ta e siguiente? Cu mep mester cambia su lider di fraccion pasobra parlamentario di raiz no ta gust'e? Pasobra esey tambe nan a bisa. Of mester cambia minister president pasobra e parlamentario no ta gust'e? Gobernacion ta algo serio. Pueblo pone su confiansa den nos pa goberna y trece progreso y bienestar. Nos a traha palabracionnan y ta lamentabel cu pa capricho di un parlamentario raiz ta kibra e acuerdo y a base pa un gobierno solido. Gobernacion ta algo serio. Así cu esey ta e mensahe di señor Minister di Finanzas y Economia y mas cu claro mas aki rato nos lo tin mucho mas informacion en cuanto esaki. Recientemente, Comerciante Uní Aruba a invita varios stakeholders, representante di banconan, inversionista y Minister Geoffrey Wever na un mainta informativo di diferente proyectonan cu ta tumando lugar y pronto lo inicia den centro di ciudad di nos isla. Esaki ta demostra na gobierno y tambe na e banconan cu tin proyectonan pa revitalisa Caya Grandi. Pero tur mester uni hunto pa asina trece turistanan y localnan bek den centro di e ciudad. Frans Monson, presidente di cua y minister de Geoffrey Wever ta sigui elabora. Nos awe ta aki pa puntra gobierno, gobierno no por haci su so, inversionista no por haci su so y pakico nos a trece tur e banconan awe? Pasobra mi ta bisa koki francamente si un hende bisa cu mi, mi tampoco no lo kere den Oranjestad, mi tampoco lo bisa na mi dingo ni un florin aden. Te ora cu bo wak cuanto proyecto tin. Anto nos a trece banconan awe pa nan por wak cu no ta un proyecto tin, no dos, sino tin hopi hende ta keriendo y nos tur hunto por haci algo hunto. Pakico nos a trece minister awe? Pasobra esaki ta un di e topiconan cu ta touch tur di e inversionistanan. Gobierno por tuma tres, cuatro aña pa inverti algo, e no ta haci nada. Un inversionista cu tin financial manera por carga mas tempo. Pero hopi inversionista cu mester di e banconan aki no por tin dilemanan cu ta tarda nan pa construi lunas. Voorbeeld, un inversionista ta bisa nos e ta puntra pa buta un baki sushi, nan ta bisa bo no por buta e baki sushi so bo ta kibra e klinker. Mensen, esei no ta un contesta pa nos. Y saki pakico nos ta ei awe. Si gobierno bisa den aki, si bo kibra djes klinker y nos ta cobra bo, is fine. Pero proyecto mester sigui. Den sector priva, economy no ta un opcion pa nos. Si bo ta traha cu banco, anto nos ta bay tarde persona aki pa kibra e inversionista local aki prome cu el a cuminsa. Prome cu el a cuminsa. Kimen, economy, p'esey nos ta aki awe, Pa nos puntra gobierno nos mester ayudo cu tur e conan aki. Bo no por puntra un hende cu a cumpra un gebouw unda su mapa original ta di shen binti aña pasa. Mensen. Pasobra esei ta pasando. Anto yora ba kibra i kòrda bon, nos tin pruebas i pruebas di mustra inversionistanan ka bin i a bai bèk dje akinan pasobra nan ta puntra bo, ami no mi bisa un palabra bonito pasobra mi kier a bisa otro kos pero stupides! Bo sa ku nos no tin e mapa ei, awor ki duna un kontesta bo sa kiko nos ta bai bin wak bo gebou, wak si e murayanan ta wanta, pero yora let's let's get things going. Anto p'esei mi ta boe pisa Gobierno su so por inverti kiko ke pero si no tin inversionistanan su tras it's not gonna happen. Ta nesesario pa nos sigui traha ku otro, ma wak e lista di ya ban pone departamentonan ku bo ta menshoná ku mester koperá mas. Mi ta sigur ku ban pone ku tin, òf mi por bisa bo di awor ku tin commitment di gobièrnu pa hasi esei i mester buska e forma kon pa bin ku un plataforma, un vehíkulo ku ta traha di un forma mas aselerá i no hopi ad hoc. So mi ta kere hopi hende awe ku ta kiden tin e mesun retonan I hopi di nan mi konosé, i hopi di nan nos ta den kombersashon kontinuo over di nan challengesnan. Nos sa di e problema di adiktonan ambulante, nos sa di di red tape, nos sa di di tur e problemanan ku e sentro di siudat ta enkontrá. Dus eigenlijk lokual mi kier saka afó di e perskonferensia aki, mirando e e ya tantu hende serio ku ta invertí den Oranjestad, pa pa ofresé un partnership real, un un kisas nos por drenta den un tipo di un memorandum of understanding kaminda tur e inversionistanan aki ta pledge ku ta bai invertí, ku ta bai ehekutá e proyektonan ku bo a menshoná i tambe ku e bankonan partisipá den esaki. I despues di un temporada largo di preparacion, docentenan i rector di Colegio Arubano ta cla pa anuncia e tremendo celebracion cu lo ta tumando lugar den e siman di october. Durante un conferencia di prensa a anuncia cu Colegio Arubano lo ta cumpliendo 65 aña di existencia y pa esaki henter e comunidad di Aruba ta cordialmente invita pa celebra den un ambiente ameno na unda lo bay tin un bar bon surti, cuminda y entretenimiento sigur. Siguientemente e conferencia di prensa pa loke ta trata e celebracion di Colegio Arubano su 65 aniversario. Preparashonnan a kuminsá desde aña eskolar pasá kaba pa asina nos por presentá na komunidat pero tambe na nos skol un siman speshal kuminsando di djaluna dieskuater di òktober, un selebrashon ku nos lo tin pa ful e skol i tambe nan invitadonan, un selebrashon manera ku nos rèktor a menshoná ku nos ta un skol katóliko habrí pa tur religion. Pero e fecha aki, dieskuater di òktober, nos lo pone énfasis ariba e parti ekuméniko, kaminda ku nos lo inisiá ku nos himno di Kolegio Arubano, presentá pa nos banda eskolar, siguí tambe pa diferente orador i tambe akompañá pa señor Eltien Yarzagaray. Riba djabièrna e mesun siman aki, diesocho di òktober, nos lo tin un Crazy Hair Day Contest, kaminda ku alumnonan por bin ku un, bo ta bisa un peinado kreativo ku tema di selebrashon di 65 aña, sea ta kolornan òf algo ku tin 65 den dje. Pa klausurá e siman aki, i eigenlijk esaki ta lokual ku nos ta purba di trese dilanti tambe, ta nos gran fiesta titulá Ban Bèk Tempi Kolegio na Plaza Capello. Esaki ta nos poster ku nos tin, kaminda ku boso lo por wak riba diferente medionan sosial, pero tambe rònt. Riba e video aki eigenlijk lo bai tin diferente mensahe di felicitacion pa nos scol di diferente figuranan cu tambe a forma parti di Colegio Arubano. Manera boso por wak nos tras nos tin e logo cu a wordo haci pa e celebracion aki, locual cu eigenlijk nos ke bisa ta e parti di ora ta representa e parti valioso. E kolornan di alegria ku ta representá e hubentut. E konfèti di mes e selebrashon, nos tin e sírkulo ku ta representá e metanan di i kontinuidat, e buki ta e edukashon i sabiduria i e kuihi ku ta E televidente, na e momentonan aki nos ta kòrta asina den e lokual ta trata e item di Kolegio Arubano. Nos ta bai pa e señal ku ta biniendo for di Parlamento di Aruba caminda ya caba inicia cu loke ta trata e reunion publico. Ban un rato pa esaki. Señor Rey, nos ta, si comision ta cla, nos ta cla pa bay pa e votacion. Mi ta pidi Natasha of señora Dirks pa pasa parti e papelnan y cora bon, atrobe mi ta reitera. Nòmber korekto, no roepnaam ni kon bo ta yam'ele, manera nan a skucha na Kòrsou, e kuchi kuchi den horea, so nos a hopi kuchi kuchi, dus e ora ei no kuchi kuchi, e nòmber dje kuchi kuchi, nos mester e nòmber korekto dje persona komo voorzitter ai mainta. N'e momentonan aki televidente ya caba bo por mira cu e cartanan, e papelnan a wordo cuminsa partí pa tur e parlamentarionan presente. N'e momentonan aki, manera menciona, e presidente a menciona cu lo mester skibi e nomber corecto, e nomber di e parlamentario cu ta desea pa postula. Dus n'e momentonan aki, fraccion di mep hopi bes ta escoge cual ta e nomber cu nan ta pone y si nos por a sigui e noticia aki, a menciona un rato pasa cu lo pone señor Edgar Vrolijk como e siguiente presidente di parlamento cu nan ta postula. E ora nos lo mester mira kico Partido Raiz ta pone como presidente y bo tin esnan den oposicion, mas cu claro cu ta e dos parlamentario independiente, bo tin partido avp, Accion 21, como tambe partido di señora Marisol Lopez Tromp, cu n'e momentonan aki tambe lo mester ta postulando nan locual ta trata nan candidato pa e aña parlamentario cu ta duna inicio mañan, awe ta e cierre di aña parlamentario, antes aki ta e caso cu ta bai escoge un presidente pa e aña parlamentario nobo. Aña parlamentario nobo aki ta consisti cu un eleccion den dje, dus esaki ta uno no completo, esaki ta un aña parlamentario cu no ta bai te september, e lo ta concluyendo na eleccion, ta bin nos ta bai eleccion mas cu claro pa Parlamento di Aruba y n'e momentonan aki esaki ta locual nos ta en espera di dje. Ban pasa bek p'e señal di Parlamento di Aruba. Nos ta nos ta en espera. Nos ta nos ta mira ku ainda den momentonan aki no tin un indikashon, nan ta en espera ainda di tur loke ta e e nòmbernan. Nos ta pasa un rato tòg, nos kolega Ivan ta huntu ku nos kinan. Nos ta bai pasa un rato pa e situashon di tempu i una bes ku nos terminá esaki nos ta bin bèk pa ku e inisio di e nombramentu di e promé tanda di presidente di parlamento. Ban pasa pa nos tempu huntu ku nos kolega. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist, e specialitanan cu ta haci tur test di bista y oido y nan ta haci esaki completamente gratis. Nan ta situa den Cayena Mall na Dakota. Pa e voorzitter di e comision, señor Hendrik Terweder, y e comision. Danki, señor voorzitter. Bon dia na tur cu ta volg e eleccion akinan y tur den sala. Voorzitter, nos ta haciendo den siguiente forma. Nos ta bay ta habriendo cada papel y mencionando e nomber di biaha. Era ei coleganan tur ta mira cua ta e nomber y ta era ei bay pa e resultado final. Alsjeblieft. Oké. Edgar Vrolijk. Raymond Kamperveen. Edgar Vrolijk. Edgar Vrolijk. Edgar Vrolijk. Edgar Vrolijk. Raymond Kamperveen. Raymond Kamperveen. Raymond Kamperveen. Raymond Kamperveen. Raymond Kamperveen. Edgard Vrolijk. Raymond Kamperveen. Raymond Kamperveen. Edgard Vrolijk. Raymond Kamperveen. Edgard Vrolijk. Raymond Kamperveen. Edgard Vrolijk. Edgard Vrolijk. Raymond Kamperveen. Voorzitter, e resultado ta e ora ei dies pa Edgar Vrolijk, diesun pa Raymond Kamperveen. Danki, señor Tevreden. Asina tambe nos ta haya un president di Parlamento nobo. Den nomber di señor Kamperveen, felicidades di akinan di parti di president, sigur di Parlamento den su totalidad tambe. Nos ta bay pa di dos nomber awe mainta, pa locual cu ta e vice president di Parlamento di Aruba. Nos ta bay den mesun modus operandes, nos ta bayendo cu enkele cual cu ta vota di dos voordracht pa voorzitter. Dus e ora ey nos ta bay pa di dos nomber pa voordracht di voorzitter. E ora ey ta bay den mesun procedura, mi ta pidi señora Natasha pa pasa y entrega e papelnan na tur hende y asina ey nan ta pone nan nomber, e nomber corecto den e caso aki nanan. E ora ey no nomber manera bo bisa caba cuchi cuchi, roepnaam, pero e nomber excelente ey, asina ey pa asina nos por pasa bay. Dal bay ora Natasha. Pues televidente esaki ta e acontecimento cu a bin ta tuma lugar, nos por tuma nota cu señor Raymond Kamperveen cu ta vicepresidente te cu e momento aki di Parlamento di Aruba a wordo elegi den e prome tanda aki como presidente di Parlamento y presidente actual di Parlamento a keda na dies voto. Esaki nos por conclui e ora cu oposicion a vota pa asina duna Raymond Kamperveen e parti aki di voorzitterschap. Mas cu claro awor aki nos di Telaruba ya caba nos tin nos coleganan aya mes na Parlamento di Aruba y dentro di poco mi mes lo ta bayendo aya na Parlamento pa nos sigui locual ta trata e noticianan cu ta bay desemboca despues di esaki. Pasobra e acuerdo di gobernacion ta bisa cu partido mep tin e voorzitterschap y no partido Raiz cu den e caso aki a conclui cu e votacion aki. Nos ta pasa awor aki si pa nos colega Ivan pa duna nos locual ta trata e situacion di tempo. Specialist, e specialistanan cu ta haci tur test di bo bista y oido. Completamente gratis y nan ta situa den Cayena Mall na Dakota. Yama nan y traha un cita. Informacion di meteo balido pa awe djaluna nuebe di september ta lo siguiente, Awe ta un dia cu biento modera, momentonan poco cu basta nubla, nubia, y tambe solo ta kima indicando cu un otro dia di calor. Solo a sali awe meinta seis minuut pasa di bintinuebe y anochi ta parcialmente nubla y den oranan di marduga tambe lo tin chens pa un tiki yobida. Kico ta e situacion actual? Ayer anochi dies or y diescinco tabata tin un ola tropical cu a pasa pa nort di Aruba y na momento aki un otro tropical ta moviendo den e parti oost di Caribe treciendo algo di humedad mientras e sistema ta moviendo poco poco den direccion pabou. Temporalmente esaki por produci mas nubia durante dia y anochi, sinembargo e tempo lo keda generalmente seco. Biento ta varia un tiki for di generalmente for di pariba cu forsa di biento entre 37 pa den oranan di dia, anochi 29 kilometer pa ora y ta spera cu di repente por tin rafaga di 50 kilometer pa ora y anochi 45 kilometer pa ora. Mientras tanto e sensacion di calor cu nos ta sinti awe entre diesnor di mainta y cuator di atardi Ta entre 30 ku 35 grado i atardi despues ku solo baha seis or i 44, e sensashon di kalor den oranan di anochi lo bira entre 28 ku 30 grado. Tirando un bista riba informashon di National Hurricane Center riba desaroyo riba Laman Atlántiko, Karibe i Golfo di Meksiko pa e temporada di horkan 2024, n'e momento aki tin un aviso di depreshon tropikal potensial Number seis, situá den zuidoost di Golfo di Mexico i e tin entretanto 90% chèns ku el a forma den e próksimo 48 ora òf ménos. Si e forma, e lo haña e nòmber di Francine. Den Atlántiko Sentral ta opservá un área di yobida i tormentanan eléktriko asosiá ku un área di preshon abou nombrá komo Disturbio Numero Uno AL 92. Ayera diadomingo a bin kambio den su desaroyo E ta dunando indikashon ku el a tin un chèns medio grandi di entre 60 pa 70% di forma den e próksimo dos a shete dianan. I den Atlántiko tropikal, un poko mas pariba, tin un otro depreshon tropikal marká komo disturbio número dos kolor oraño, prosedente den un zona amplio ku yobida i tormentanan eléktriko desorganisá i ta pronostiká ku gradualmente meimei di e siman aki e tin un 50% chèns di forma. Ningun di e sistemanan aki ta un menasa direkto pa nos region. Pa mas informashon di informashon di tempu aktualisá por subi e Facebook di Meteo Aruba i keda bon informá ku esaki. Ku esaki nos ta sera e parti informativo. Nos ta bèk djis aki rato ku nos promé gèstnan ku ta bai konta nos mas den Nos Mainta. Meneer, ta kiko bo ta bisa ku nekinan? Homber, juffrouw, kabi kumpra e auto aki. Mwah! Pero, manera con e gainan ki ta core cu nan garoshi, bo no por confia. Pa bo ta cansa bo cabes tanto asina ki aki nana no. Laga Guardian Group bay e extra mile pa bo cu nan seguro. Mira aki, nan tin seguro di auto, bo ta shop sin stress. Olo? Claro! Guardian Group lo bay e extra mile. Awor den tur esey no, con lo bay inga tur cos den auto? Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando. Cultura p'e futuro. Seitar conservando isla cu tecnologia. Seitar semper innovando. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis y online na Onderlinge Hulp. Asina bo por documenta detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero. Inkluso tur dokumento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e topiko aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerínan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina aki nos tabata draai. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fácil online. nos bek den nos mainta e manera cu ya caba nos anuncia aki rato colega Andrew lo ta bibi directo for di bestuurskantoor caminda di dos tanda ya caba tuma lugar di votacion caminda cu ta eligiendo e presidente nobo y vicepresidente di locual cu ta e parlamento di Aruba. Nos sa cu awe ta ser e aña Parlamentario bieu pa habri mañan, manera di tradicion ta aña parlamentario nobo. Kico lo bay pasa con esaki lo bay sigui? Tur esaki hopi informacion mas mas aki rato nos lo bay ta bibi directo hunto cu Andrew pa asina aki nos hay sa detayenan y kico lo bay pasa awor cu ta conoci tambe cu e presidente lo ta encarga den man di otro persona cu no ta Edgar, Ke mena kinana ta unda ku nos lo bai keda pendiente un ora pa otro nos ta bai ta hayando e yamada di Andrew pa asina aki nos haya sa e detayenan i manera semper nos ta den tur skina informando bo di tur lokual ku ta tuma lugar awe esei ta e talk of the day mi ta kere pa e resto di siman tambe esei lo ta bai ta lokual Ku pueblo di Aruba ta hopi interesá i nos ta duna bo informashon aki manera semper. Huntu ku mi nos ta yama un felis mainta na un artista grandi den kas, Bertha, kende por sierto ya ta preparando pa su konsierto Bertha and Friends, ku ta un homenahe tambe i nos ta rindi tributo na su persona pasobra Bertha tin sino hopi aña den mundo di farándula, den músika, di arte, ku awe pa nos ta un honor i plaser Bertha di tin bo i ku bo ta preparando tur kos ta kla eigenlijk, tur kos ta kla Pa asina ki concierto aki tuma lugar? Practicamente si. Bon dia Xiomara, bon dia na tur televidente. Un biaha mas danki na uno cu mi ta akinan hunto cu boso pa trece padilanti tur informacionnan, tur loke ta tumando lugar y preparacionnan pa e concierto dia diestres di october. Tur cos ta den preparacion bon organisa y e luna aki ta e luna piek cu nos ta preparando nos mes e parti musical, tanto folklor y tambe e musica cu e musica mariachi hopi hende ta gusta. Kende tur si nos por menciona atrobe ta esnan cu lo ta parti di e concierto akinan Bertha? Bueno, mi tin artistanan invita y nos tin, entre otro, nos tin Rahel Kruywanger, mi amiga stima, mi tin mi sobrina Jelitza Cruz, excelente cantante tambe, mi tin Abel Henriquez y Francis Jacobs y mi tin mas cu ta drentando pues na e momentonan aki, tur ta forma parti di e concierto aki. Sabor Criollo. Ta e parti típiko ku nos ta habri e show kunele, do duna bunita presentashon. Nos tin koro La Escala i tambe nos tin gruponan di baile No Image, ta un grupo hoben di diesocho plus ku lo bai duna e toke bunita di baile tantu na folklor i tambe na e musika. Di mariachi di anochi ei. Esei ta bunita pasobra entre otro hopi ta esnan ku ta amante. Osea pueblo di Aruba ta gusta mariachi, Bertha. Si, I aunke bo ta bisa bo definitivamente. ta papia di un generashon nobo, pero nan tambe gusta mariachi, Nan danki tambe. Dios. Bo ta bisa esaki tambe ta parti ku nos a nos a adoptá esaki den nos kultura, e ta parti di nos selebrashon, parti bo ta bisa di kada mayoria fiesta ta invitá un mariachi semper pa tei. Semper. I antes por ta ta mas hopi, pero e no a bai fe moda cual ta e festivalnan di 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 ranchera di mariachi. Correcto. Pero bo ta bai tin esaki hinca ke e ta bai ta eigenlijk un show cu tin tur cos en dje, Bertha. Sí, e tin tur cos. Pakico? Pasobra den mi bida mi a cuminsa di hoben, mi a cuminsa den aguinaldo, despues nos a bai pa gaita, despues nos a bai pa mariachi, despues nos a bai pa e festivalnan dedica na Aruba, den Himno y Bandera, entre otro. Y tambe nos tabata tin grabacionnan cu nos ta haci di cancionnan folklor y despues e mariachi y tambe mi a participa den shownan di bolero, mi a bay un rato na Corsou tambe nos a presenta, na Boneiru tambe y ultimamente tambe na Colombia un rato y tur eseynan ta parti di mi bida y nos ta trecele den un forma mane mane nos ta bisa tres ora ta bay ta Poco pa tur loke cu mas den mi bida, pero e nos ta bay duna di tur un poco. Tres ora, Bertha, di Tres ora. concierto. Nos no por a hacié mas chikito, pasobra tin, pasobra tin e parti di radiodifusion tambe cu mi ta celebra 30 aña aña aki. Mi a cuminsa na Hit 94, mi a bay Revolucion, mi a bay Top FM, Mi FM, despues Top FM mi ta actualmente, cu semper mi a mantene e programa folklor. 30 aña caba dunando balor na loke ta nos cultura y e musica bunita cu nos grandinan te ainda ta mantene, pasobra y nos tin cu duna nan, con ta bisa, balora tur esey, duna nan danki cu nan a mantene te awo. Awo ke nan nos hobennan mester gara na dje pa sigui kuné ku un tiki inovashon pero pa nos sigui mantené. Sí, Bertha, esei esei mi a realisá tambe ku, por ehèmpel, nos a yegi papia di esaki, tin un artista grandi, un un hóben na Boneiru, por sierto, ku ta kohe tur lokual ku ta konan kultural típiko, por ehèmpel, di Boneiru, ku ta tambú, e ta hink'é den un bachi nobo, pero esei ta great, pasobra nos mester hasi esaki pa asina e E siguiente generacion ke nan sigui cargué. Sigur. Paso e ta e ta logico tambe no cu por no ta e generacion di cuarenta cincuenta aña pasa. No. Pero pero si nan ke nan ke adapté ami ta haya great pero con tal no bay si leu for di esencia di locual por ehempel ta e conan tipico, No conan perde su cultural. balor nan. Pero mi ta kere cu na Aruba nos tambe tin cuminsa duna e muchanan ki e chance pa nan Sigur. hinke den un bachi nobo pero mantené ora Bertha. Asina mes, esey ta corecto, esey ta loke nos ta bin ta ta treciendo padilanti pa nos eleva nos musica tipico den den cu innovacion, dus nos hobennan pa loke nan antes nan mantene na nan sistema e tey ketu bay, pero dun'e su touch, dun'e su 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 sheitu, laga nos bisa na manera cu nan nan tin deseo di haci'e. Pero manera su bisa no perde su balornan si, pero sigui mantene. Y mi ta kere mester habri caminda pa nan. Pasobra nos hobennan, mi ta kere nos musica ta asina bunita, asina bon, cu mane semper Vicente Ras a siña nos bisa, gusta di tur pero stima di bo prome. Juist. Y esey ta locual cu bo ta bay duna den e show tambe, no? Sigur. Y manera bo menciona, Bertha, bo ta traha cu all ages, tur edad ta bay tin den bo show. Kuminsando ku e grupo di baile ku bo a menshoná ku ta di hóbennan i bo mes hopi bes a dirigí hopi hóbennan, por ehèmpel den festivalnan ku ta pa hóbennan. Dus bo ta traha ku tur edat, Bertha? Tur edat, sí, paso mi a invitá tur e e artistanan chikitu i hóben ku a partisipá den e último festival, anto nos a skohe un kansion, anto nan ta subi esenario, anto kada un ta kanta un pida, Pero tin e parti tambe ku nan ta bai kanta huntu. Esei ta masha bunito mes, e ta den man di e Emilen Boekhout ku ta preparando e muchanan aki pa e parti ei. Esei ta hopi nice. Hopi bunito ta bai ta, no ta kos di pèrdè. No, i p'esei mi tres ora tambe di konsierto mi ke ta algu grandi. Bertha, unda por haya karchi? E ta optenibel kaba? Kon esaki ta? Sí, karchinan ta optenibel na Kas di Kultura, na Plaza Bookshop i tambe na Boutique Keila. I por yama mi tambe na 592 3132 òf por yama mi ruman Chinto na 566 0060. I tur esaki awe, por ehèmpel, awor ke nos ta wak, nan por hasi yamada kaba? Nan por hasi Pasobra yamada, Kas di sigur Kultura ku no ta si. karga hopi hende, la be honest, no? Sí. Ta sinku shen i piko stul tin, no tin So, mas. korekto. E, sí, nos tin, kon ta bisa, ya, manera bo ta bisa 500, te ke nan t'ei, nan ta kla, nos a kumsa ya tin hopi hendenan ta hasiendo e reservashon den grupo, dus bo mester gang, grupo, pa nan bai have fun, pasobra hopi hende mi ta kere sigur lo bai, e sala lo bai kanta ku nos e dia ei, pasobra e parti folklor lo bin ku kanshonnan bunita i nos ta pidi e públiko kanta ku nos, Coro La Escala ta bin ku un repertorio masha bunita mes ku mi ta kere tur hende por kanta ku nos e dia ei. Dus e ta un dia, un goso, un selebrashon. Claro, Un i ta selebrashon. un solo concierto bo tin? Bo no tin dos, tres dia mas, Bertha? Awokinana nos tin uno. Cas di Cultura ta ocupa, pero nos un sa kisas si e bira necesario, Nos hendenan gusta, nos t'ei. Por bai pa dos por. Nos por e por, sigur. Aunke Casa di Cultura su su agenda ta totalmente. Sí, pero semper tin biaha tin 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 por tin cambio, tin schuifmento. Ken sa, kisas por tin un lugar available cu si e bira necesario. Nos t'ei, pasobra nos ta kla kaba. Anto Bertha, e siman akinan ya kaba bosonan tin un special price tambe. No esunnan ku bo ta bisa bo kier e ticket na un prijs mas special ainda, pasobra e ta special kaba, pero nan kier e ticket mas special ainda, nan por kuminsá yama desde awe, pasobra ta un siman so bo ta bai tin e special aki. Si, un siman so. Nan por yama nos desde awe pa asina nan por haya e special price riba e prome e ticketnan laga nos bisa. Ku ta saliendo. Ku ta saliendo. Esnan ku ta bisa bo sa mi lo mi lo kier pa si por deliver esaki tambe ta posibel Bertha? Si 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 nos ta deliver tambe si nos por hiba yama mi bisa trese dies kachi pa mi ta bai hib'e pa bo. Ku mil amor. Ku mil amor. Hasta Bertha ta kombersá ku bo tambe. Sigur no. Bo ta invit'e un kofi pone un par di kuki ku pan dushi ta kla. Sigur. Pero Bertha esaki ta algu hopi great i pa prome biaha den bo bida artístiko bo ta bo ta selebrando tur e añanan aki den farándula komo artista tambe i bo ta hasiel den tres ora di un tremendo konsierto. E Bertha kuminsá prepará koki di aña pasá kaba. Di aña pasá. Ta hopi tempu bo tin ta hinkando den. Tin sierto sorpresanan ku tòg mi no kier divulgá ainda anto mi kier pa bo tei anto pa bo bo mes presensiá Tur loke nos prepará i dus pa pa duna pa laga bo sinti bo sa den un show pa bo pais di bo kultura bo ta presentá un tiki di tur anto mi tin un tiki spesial ainda mi no ta menshoné e ta bai ta un Nos sa parti ku bo konsiertonan loke bo ta hasi Bertha atraves di aña bo mei a yega organisá hopi festivalnan ta pecha af bo ta hasi el ku hopi amor hopi dedikashon Bertha tin un team su tras un team Cu cu ta su mesun sernan ke su famia ta yudele, pero tambe hopi friends, paso Bertha abo semper a coopera cu hopi hende, mi ta kere awor ki ta ora pa nos artistanan tambe coopera cu. Si, bo sa den nos comunidad e ta hopi importante pa anos realisa cu nos tur tin cu duna otro un man. Nos ta haciele cada biaha cu algo presenta, bo tin bo, ami ta boluntario hopi Hopi caminda boluntario pa sea ta MC of PR of cualkier otro actividad yuda aki duna bo cooperacion. Ami a gusta semper a di haci esey. Dus awoki nana mi tin asina hopi friends cu ta tur ta yama mi pa duna mi un man pa yuda nos a promove. Nos ta yudando otro hopi bon mes. Mi ta hopi contento y gradecido cu esey. No, Berta, Mane, y, por ehempel, y pueblo Xiomara. di, y pueblo di Aruba tambe. Ami cu mil amor mi ta Berta, so semper cu mi mester di ayudo di Berta, ta ahí pa mi. Einan ke men. Bo sa, asina bo ta traha den un cooperacion, un union tambe. Bo sa, e ta, e ta bunita pa bo por halsa otro, yuda otro. Y esey ta e idea tambe di nos mainta cu tur nos artistanan, Nos ta carga nan, nos ta yuda nan pasobra ta di nos e ta. Manera bo kai menciona bo tin cu stima prome loke ta di bo pasobra tanto bale ora nos ta papia di cultura bo tin cu bibe pero bo ta stima, bo ta bo ta aprecia loke ta di bo. Y nos ki den ta aprecia Bertha masha hopi mes y mi ta convenci cu e pueblo di Aruba tambe Bertha cu conoce Bertha, un hende asina dushi cu asina hopi pasenshi cu tin ora Mi ta wonder una Bertha ta saca su pasenshi pa duna mi un poco. Y tur e amornan. Correcto Bertha. Y esey awe nos ta bay wak den un concierto. Hinca den otro cu amor. Sigur, sigur cu si. Pa alegra nos hendenan, pa laga nan sinti cu nos tin hende cu ta balora tur cos kico ta di nos y nos ta willing pa tey pa haci hopi pa pa nos pa nos hendenan, pa nos comunidad. Entonces e ta treciendo padilanti den e show aki Tur loke mi a convivi alegremente cu hopi pasion anto y mi sa cu nos hendenan gusta pasobra hopi bia mi ta haya yamada na ora mi ta den mi programa anto nan ta papia cu mi asina hopi cos bunita of ora cu mi bay canta un serenata of algun caminda anto nos hendenan ta nan ta ricibi bo asina bunita trata bo asina bon dus e mesun loke bo ta duna bo ta haya bek tambe seca nan. Bertha, ki ora e show ta kuminsá dia? E ta kuminsá seis or, e ta dia diestres di òktober, un djadumingu, nos ta kuminsá seis or di tardi, eksaktamente seis or nos ta bai kuminsá. E ta en punto? Ke men porta ta habri tempran kaba? Porta mester habri, mi ta kere Kas di Kultura, mi ta kere ya sinku or, sinku or i meia kaba tur hende por kuminsá drenta. Sí, tin hende ta gusta bin tempran, no? Bin tempran, sí. Pa, pa haya mihó seatsnan tambe. tambe. Paso, ya, esei Bertha por reserva pa bo, bo tin bo ticket si, anto abo tin ku yega tempran pa bo haya e miho, si bo no ke, bo ta bisa mi ke sinta dilanti dilanti, it's possible, pero e ora porta ta habri tempran pa bo por bin tambe. I entre otro Cas di Cultura tin e facilidad pa bo por come di biaha e denan, si bo ke bai come algo, hapi, snacks, tur cos tin. Si, si. Sigur, si, si. Cas di Cultura ta tin su cushina bon prepara pa tur esnan cu haci. I djadomingo en ta bai ta excepcion, no ke men? I ta tres ora di concierto, Bertha. Bertha, bo ke gradici un of mas hende cu cu yuda bo awe? Wow! Mi ta gradici Unuka, sigur na prome luga. Ta gradici mi casa cu ta yuda tur dia, binticuatro ora ban di mi pa yuda mi cu tur loke mi mester haya. Mi yunan y tambe tur mi amistadnan, tur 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 hendenan cu ta rond di mi, mi kier agradeci tambe señor Edmond Croes pasobra nos tin un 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 espacio, un horario na Top FM Canal 22 pa asina nos sigui haci e promocionnan riba tur djamars y djaweps shetor pa ochor y tambe Mi sobrina Mireila Lopez di Old Cunucu House Restaurant y tambe tur esnan cu ta duna mi man, tur mi amiganan, tur mi amistadnan cu ta cu mi pa yuda mi. Tambe na Tanchi Esmeralda Tromp, Tanchi Esmee, tambe cu semper tabata tey pa mi y e biaha aki un biaha mas e ta hunto cu mi tambe den e team fabuloso cu nos tin. Danki Y tambe nos tin Soledad, Soledad tambe ta bay, ma olbida di menciona awor, Soledad tambe ta bay cu nos riba escenario, un persona hopi keri y cu ta gusta canta hopi. Danki Bertha, Bertha cu a acompaña nos awor aki, pero nos ta bay pasa di biaha Pa nos colega Andrew Vrolijk cu ta for di bestuurskantoor y nos ta pasa pa bo. Andrew, adelante. Televidente, manera nos a menciona un rato pasa den nos mainta, danki Xiomara, nos ta aki mes dilanti e oficina di gobernador, paso Babu na e momento aki sigur mi ta hunto cu colega Babu, algo manera mi a menciona caba den nos mainta, e acuerdo di gobernacion bo por bisa a wordo kibra na momento cu señor Kamperveen ta wordo eligi como presidente di parlamento. Babu, kico ta e sentimentonan como abo mes pa añasnan ta den e mundo aki? I i awor aki nos ta dilanti e oficina di gobernador pasobra un solo motibo nos tin pakiko nos ta akinan. Korekto. Andrew bon dia, felis mainta tambe tur nos televidentenan di Telearuba. Ayera mi a bisa e politica ta un cruzada peligroso y esaki ta e cruzada peligroso cu mi ta ke men. Caminda cu oposicion a para ban di Partido Raiz pa sostene Raiz pa no nombra señor Edgar Vrolijk como presidente di Parlamento mirando loke a bin ta pasa ultimo tempo. Tin seis carta bin keda na Gobernador keho contra señor Edgar Vrolijk, no a atende e caso, Edgar Vrolijk a ignora e cartanan aki y awe esaki ta e consecuencia. Awoki e sorpresa awe diesun na fabor di señor Raymond Kamperveen, dies na favor di Edgar Vrolijk. Esey ta tres cune cu kico por pasa, ta mi ta sigur cu cu lider di mep, Primer Minister di Aruba no lo bay acepta su palabracion di gobernacion caminda nan a palabra cu nan ta carga e presidente, e presidencia di Parlamento y awor bo ta kibre, awel ora mi tin cu bin baha gobierno of nan ta bay tume mirando cu basicamente un seis luna nos bay eleccion. Nos no sa ki decision pero ta cuestion di sinta warda, pesey nos ta kinan awe para dilanti oficina di gobernador. Si, pesey nos ta kinan tambe Babu y despues un rato tabata tin locual ta trata e votacion pa e vice presidente y den e caso aki el a bay diesdos nuebe, 12 pa loke ta trata Shailini Tromp Lee anto nuebe pa señora Misha Raymond. Mas cu claro nos ta anticipando, na nos bisa esey ainda no tin niun confirmacion cu esaki ta bay sosode, pero nos di Telaruba conhuntamente cu otro miembronan di prensa ta anticipando caba e posibel siguiente movecion di Prome Minister di Aruba, señora Evelyn Wever-Croes. Nos no sa si e ta wardando e reunion termina. Sí, su reunion ta andando ainda, no? Reunion ta andando. Tanten ku reunion no kaba ku e presidente bieu, nos ta yam'é, Edgar Vrolijk, ser'é, Prome Minister no por hasi nada te ainda. So e mester wòrdu informá tambe awor, no? I korekto, manera mi a menshoná un rato pasá, e kayanan den e área aki ta será pasobra mañan ta aña parlamentario nobo. Den ese kaso tambe e ta bira un tiki pekuliar i nos lo tin ku buska mas informashon kon esaki ta bira di biaha pasobra Téknikamente si esei sosodé awe ku ta bai e gobièrnu, tur minister ta bira demisionario y e parlamento di Aruba ta den drenta den e fase di eleccion. Y otro cos mas, e mañan aña parlamentario mester bay door normal, pasobra ta un organo mas alto, e proceso ta sigui normal, tur cos ta sigui normal mañan, ke men nada no ta cancela di esaki, pero e ora gobierno su postura ta cambia ora tambe pa drenta e parti eleccion, nos ta kere diestres di december of binti di december, cu lo ta un di djabièrnè cu lo mester worde escogi den december e caso aki. Esaki ta locual nos por duna bo informacion te cu awor aki den nos mainta. Mas cu claro nos ta bay bek pa studio hunto cu Xiomara como tambe Ivan. Y mas aki rato si nos tin mucho mas informacion nos lo ta drentando bek e señala aki mes for di dilanti oficina di Gobernador di Aruba. Danki Andrew, en berdad nos ta keda pendiente tambe pa mas di locual cu ta informacion cu nos por haya mainta di locual cu ta votacion cu nos mes a pasa un rato pasa enan na bestuurskantoor, na parlamento. Claro cu nos lo keda pendiente tambe loke ta bay bira ora e aña parlamentario nobo cu ta mañan cu Telearuba lo ta transmitiendo esaki. Kico tur ta bay ta e caso ora aki pasobra cos a bolter tur esaki nos lo keda duna bo informacion Si mas aki rato nos por haya colega Andrew kisas cu mas di interviews awe mainta cu esnan principal, nos lo bolbe interumpi e ora pa nos por sigui cu e informacion valioso kinan cu pueblo di Aruba lanta awe ta pendiente di e situacion actual. Ta bay tin un eleccion den december? No ta bay tin? Kico ta bay pasa? Aña parlamentario nobo? Tur esaki Telearuba lo keda informa bo. Asina ta keda bo cu nos. Cualkier ora pa otro nos lo bolbe drenta cu Andrew pa asina nos por sigui informa bo di e dia di awe kico tur ta, nos ta bisa, e futuro di gobernacion di Aruba. Pa awor aki nos ta bay pasa pa nos colega den fitness, Rosetny Akrato. Nos ta bay cu mucho mas di nos invitadonan. Ey esey no me veo. Bon dia. Welcome! Atrobe den nos seccion di Nos Fitness cu Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching. Mi ta situa na Dakota Shopping Paradise. Awe mi ke toca un topico cu mi ta kere nos como hende muhe Sta papia hopi di dje tin bia nos tin un tiki concern ta ora cu nos ta drentando e fase di menopausa, right? Anto hopi bia bo ta sinti hopi dolornan, bo sa, aki aya, y ta masha normal, ya? Sa cu bo no ta bo so, anto mi ke yuda bo den esaki. Algun movicionnan cu bo por haci, importante ta pa bo por laga bay, stretch. Nos ta lubida hopi e parti ey. Mi ta mak mei hopi hende cu nan ta train, pero nan ke train duru, constante, constante, constante. Pero ki ta pasa ta, si bo no haya un chance pa bo curpa tambe saca tur loke cu bo a train, bo sa relax, saca tur e stress, tin ora hasta tin haber cu e workout, e tin haber cu bo stress cu bo tin, preocupacionnan. Anto seca nos hende muhe, hopi biaha e ta bini n'e parti aki na nos pia, nos heup, inner thighs, aki nan semper bo ta haña bo ku dolónan, ya. Dus awe mi ke mustra bo algun movementsnan ku bo por hasi pa yuda lòs un tiki i stretch einan. Ok, nos ta bai kuminsá ku e lunges side to side. Mi ta bai mustr'el, nos ta ripitié kuater biaha i abo por hasié e kantidat di biaha ku bo ke na kas, ok. Ki nos ta hasi ta, bo ta bai pone bo pianan aki, very good, i nos ta bai na banda. Yes y move. Cuatro. Cora hala rosea. Tres. Dos. Y uno. Yes. Super. Esey ta prome. So esaki bo por haci el e cantidad di bianan cu bo ta desea. Cuatro, ocho. Bo por pone bo timer 30 seconde, it's up to you. E otro ta, bo ta bay para mesun cos mira bia aki, bo ta keda mei mei. Si e ta dificil pa bo haci esaki, bo ta pone un stoel, anything cu bo por djis pone bo bo chanchan un rato riba dje, bo ta bay wanta aki, anto bo ta bay punch. Yes? Punch mas tanto cu bo por. Esaki ta un ehercicio cu mi ta recomenda. Bo tin stress, bo ta cansá. Ey, haci esaki. Dicon nos hacié den e posicion aki? Pasobra e ta yuda aki pa release tension. Maske bo no ta kere, e ta yuda. Aki nan bo por keda tambe 30 seconde, un minuut, it's up to you. Yes? Ok, cuatro mas, tres, dos. y uno. And release. Super. Hopi bon. Ok, dus esakinan ta dos ku mi a mustra. Mi ta bai bin ku mas den den futuro tambe pa yuda bo pa bo ta mihó prepará i e ta un manera un support pa bo den e fase ku nos tur ta bai pasa den dje. Yes, danki pa sintonisá i nos ta topa otro next time. Y nos ta back pa nos continua cu nos programa awe meinta ke djaluna un siman cu a habri cu aki aya cu yen di cos pero nos tur ta keda pendiente di henter e situacion loke ta pasando na e momento aki den gobernacion. Pero e programa ta sigui y nos tin nos siguiente invitadonan cu ta Women's Club Aruba celebrando ya caba 90 aña di existencia y nan ta bay haci esaki en grande y diferente. Kon nos mester a konosí awe meinta ku Janaila German Laclay ku ta huntu ku nos i tambe nos tin Roxanne! Yeah, yeah, yeah! Roxanne Vieira ta huntu ku nos tambe. Bon dia ladies. Bon bini den nos mainta. Masha masha danki pa e oportunidat. Eigenlijk si nos konta un tiki no, prome nos ke kuminsá di selebrashon nos ke konta un tiki di Women's Club pasobra no ta tur hende sa ken ta Women's Club. Mi aña ki nos ta selebrá no un, no dies, no binti, 90 aña di eksistensia i e ta algu siguramente bo sa grandi ku bo ke rekonosé i selebrá. Anto djis pa konta un tiki di e konteksto, Lloyd i Lucy Smith di 1934 a funda e club aki, el a kuminsá eigenlijk den Lago e tempu ei ku e ladiesnan, e wifesnan di e menernan ku tabata traha den Lago. Ku trabounan voluntario ke ta krese, ke ta bira bai un tiki mas den bario i awor aki e ta den henter e pueblo di Aruba. Exactamente, e hopi grandi i bosan ta e generashon nobo? Si. Bai ki pensa di kuantu generashon ku ta pasando? Bo sa, si mi skucha e ta bani generashon pasobra mi ta kòrda mama dada, defunto mama dada tabata e ta wela di un di mi primanan pero nos a lanta kuné i e tabata un di e Duronan ban pone den e fundashon. Dus si bo wak e ta wela di wela, dus asina bo ta wak ku e generashonnan ta sigui pasa. Tin ku ta mas leu di yu, nieto, bisanieto kaba ta den e fundashon ki hasiendo obranan bunita ku uiteindelijk ta bai bek pa Aruba. Sigur, sigur. Lo ta interesante pa nos tene un rato tambe di Roxanne. Roxanne, Women's Club, bo ta parti di dje. Prome ku nos bai kiko ta e selebrashon mas, pero kiko ta e sentimentonan formando di un organisashon asina respetá? Ora bo ta forma parti di un organisashon asina, e prome kos ku semper bo mester tene na kuenta ta ku e kurason ku bo tin pa hasi trabou voluntario pa bo komunidat. Esei ta lokual ta pusha nos tur dia den hasi lokual nos ta hasi. I nunka bo tin ku lubidá e konteksto ei. Dus ku E forsa primordial ta hasi e trabou voluntario pa bo komunidat i pa e hendenan ku tin rònt di bo. Hopi bon, hopi bon esei ta. I laga nos bai di bia pa e selebrashon un rato. Kon ta bai selebrá e nobenta aña aki? Interesante. Sí, nos ta pensa kon nos ta hasié pasobra uiteindelijk bo ta un club pa pueblo ku pueblo, dus why not make them part of the celebration? Anto ora nos a brainstorm, nos a aña pasá, mi sa si bo ta kòrda, nos a hasi un tremendo seminario, super eksitoso, sold out, great. E aña aki nos di oke, nos ta bai hasi un fiesta, pero e fiesta ta bai ta ku bo ta rekòrdá fondo ku again bo ta usa bèk pa komunidat. Dus ora nos di nos ta hasi manera ta manera un no no e normal djasabra anochi, Nos a cambia sfera. Nos a pone un djadomingo atardi. Djadomingo atardi. Aha. I e ta exitoso, sa? Sí. Djadomingo. E ta un otro sfera, no? E ta bai ta djadomingo na di tres or pa shete or i mei na Renaissance. Anto nos a bin un tiki bistí caba pele. Flor. E ta yama Ready, Set, Bloom. Okay. Tropical chic. Bo sa, dus tur hende basi bo shopping nan djasabra, bo ta cansa, wel djadomingo ta dia. Bo ta tel bo cocktail dress bisti, bo ta keda tropical chic, e gainan ta bisti nan camisa, bo sa, tropical, cu nan cashon, y bo ta bin have a good time. Pakico? Pasobra no mas y no menos cu Enfusion y Robert ta bay ta ahí presente. Unda nan ta ei? Robert ta manera e e e e maishi den sopi. Exactamente. Un fiesta sin nan Sin no por. fiesta sin nan, de manera con ta bisa no fiesta no falta con mi cosa y huevo llena. Si, algo así, no sé qué. Pero e ta algo así, no? Dus, y riba dje bo ta haya bo light lunch. Dus bo ta haya esaki y bo ta haya non-alcoholic beverages included. Dus kiko mas bo ke? Persona ku ke alkohòl no tin problema. Natural tin un bar bon surtí i atrobe e ta pa un tremendo kousa. Anto por ta mi por laga bo òf nos nos por konta un tiki di kiko nos ta invertí e plaka den. Un di nan mi ke sa bo mes tabata parti di e komiti esun di. Nos nos ta e nos komitinan nos tin diferente. Mas tantu nos ta geert pa yuda esnan dus menos afortuná den komunidat, primordialmente mucha. i hende grandi i hende muhé. Ma parti ku nos ta hasi hopi pa mucha ta e dress special ku nos tin pa december, ku nos ta bisti, e aña aki nos a pasa un record, nos a bisti komo 316 mucha pa Pasku. Ta wega. No ta wega. Wow. Ok. Nos tin, kon ta bisa? Nos tin mas, pero 317 mucha, ora bo imagina, ku ora no, un shimis, un sapato, un mea, bo ta dress them, mes ku mucha homber. So hopi biaha nos ta pensa, aha, basket, hopi biaha nos ta pensa, aha, regalo. Pero e bistimento tambe ta un kopa nan, no? Pa nan, klaro. Pa kada mucha sinti nan mes belonging den komunidat. Korekto. Anto, ku bo ta yota 300 piko mucha, wow, Mi ta magina ku great. boso tin organisashonnan òf otro instansianan ku ta yuda boso yega na e Sí. 300 piko muchanan aki. Korekto. Kon esaki bai? So, e otro Mi por bisa mi mes, no? Mi mes ta parti di otro, so tropi volunteer work ta grandi. Nos ta parti di Santa's Cause, ku ta zorg pa regalonan. Bo tin Fundashon pa Nos Komunidat ku ta zorg pa basket. Bo tin, Ivan, tin hopi, hopi fundashonnan na Aruba ku ta traha pa nos komunidat. Anto esei ta bunita. Anto un ta reforsá i real, real, bo sa, highlight otro. Anto esei ta bunita. Pasobra uiteindelijk e punt ta Yega bek na bo komunidat, yuda esunnan ku no lo por a haya por ta loke abo ta haya, anto abo ta take for granted tin biaha. Anto tin biaha e tiki ku bo ta kontribuí, bo no ta wak e magnitut ku abo ta duna bek na bo komunidat. So, bo ta bin, bo ta pasa dushi ku Robert, bo ta pasa dushi ku Enfusion, bo ta kome, bo ta bebe i bo ta aportando na bo komunidat. What else do you want? Y naturalmente tu E satisfakshon mas grandi ora bo kumpra e karchi. Eksakto, i nan mi ta bai. E satisfakshon mas grandi ta Bo karchi, bo kontribushon ta bai yuda e komunidat otro ku nos ta purba yuda I e tur ora. pregunta ta bira di biaha, kon nos ta yega na e karchi? Kiko ta, kiko, kon nos ta E ta reservá? masha simpel, hopi hopi simpel. Bo por kontakt nos dirèkt na e Women's Club. Bo bai riba e Facebook awor, bai un rato, bo ta haya riba Facebook, bo ta haya nos riba LinkedIn, bo ta kontakt nos, nos ta message bo bèk. Pasobra nos tin hard tickets y nos tin online tickets. Yes. Dus nos por Ok. manda bo e link, bo por ta, wa nos tin hende cu ta haci tur digital. Amba, hoy dia. Exo. Tur cos facil, pero tin hende cu no kier and it's okay. Sí. So nos t'ey pa tur dos. Si bo kier e hard ticket, bo ta contact nos. Mi por duna mi number cu ta 594 6330, por ta bo por duna di bo. Di mi ta 593 6018. Nan por contact nos anytime. Anytime. Y e parti unda cu nos a haci online tickets eigenlijk ta pa bos mesa nos bay save un par di mata extra sin e pa ticket. Menos no? print. Menos Claro, printing, claro, claro. sustainable, Yuda pero environment. but ainda bo tin hende no, e Mi kier ticket Mi kier ta, e mi hard ticket mi ticket. kier. Dus, Ta importante. Sí. Y bo ta pa tur dos, no? Y e prijs ta hopi razonabel. Hopi mes. 175 florin. Wak, e ticket nan ta bendo hopi bon. Nos ta hopi contento cu esey. Mi ta imagina cu tin kisas comerciantenan cu ta bisa bo sa, mi ta cumpra, mi ta donate 10 ticket, por ehempel, anto mi ta parti entre mi empleadonan, of nan ta rife entre nan. Y e ta win-win, no? Pasobra hopi biaha bo ke premia bo empleadonan. Correcto. What better way than this? Bo ta premia bo hard, bo high performersnan y bo ta, bo ta bezig cu bo corporate activitiesnan pa yuda bo comunidad. Claro. So, every time it's gonna be a win-win. Exactly. Dus pa mescos pa corporates nos tene, bo ta manda nos un email na Women's Club of bo ta bay letterlijk riba Facebook, bo ta haya e email, bo ta haya e link. Bo ta haya. Of bo ta contact nos na e numbernan, nos por bolbe repitié si mester, 594 6330 of. 593 6018. Ta hopi importante. Yes. Y cada ticket ta pa un persona, no? Correcto, correcto. Y no ta pa pareha. Si No. bo scucha e prijs, e prijs ta E prijs ta super cover razonabel. un persona, Yes. paso si bo ta un pareha e ta mas. Aha. E ta mira spanta hende. Si bo pone pa pareha. Si. Pero bo ta duna hende e option pa bai si e kier bai su so, bo por. Claro. Hopi bia recent of lately bo ta haya pareha couple tickets so. Anto hopi bia bo ta haya feedback, si pero por ta mi no kier a bai ku un couple. Den manera aki bo ta hacié ku un hende por bai su so of un hende por bai ku su couple. Abo ta Exacto. disidí. Bailadornan bo ta haya? Tin. No preocupa bo. Bailadornan tin. Pero nos ta invita tur hende bin pasobra trobe e causa ta bunita. Manera ora el a menciona Dress a Child, nos tin nos membersnan cu ta bay dos, tres bes pa siman na e casnan di hende grandi hunga bingo cu nan. Dia di mama nan ta haci actividad cu nan, dia di tata nan ta haci actividad cu nan. Anto nan ta hendenan cu a traha hopi hopi duro den nos comunidad, dus bo ke duna bek na nan. Tin tambe esun cu bo ta celebra e high performersnan di school, e graduatesnan. Student awards. Student award. Dus tur loke nos ta haya ta bay semper bek na comunidad. Hopi bon, hopi nechi. Ma un piki mas riba Women's Club. E ta un organisacion den momento aki consistiendo di cuanto dama? Nos ta total 133 dama cu ta forma parti di Women's Club of Aruba. Nos tin life members. Eseinan ta hendenan ku ta miembro pa mas di 30 i 40 aña. Wow. Life members. Nos tin basta life members. I ultimo tempo tambe nos ta hañando hopi young blood. Pa, bo sa, bo, Shake things up a bo tin ku shake Sa things komi tin nan up. sentá banda mi, no? Sí, sí, te aki. Bo tin ku, bo tin ku te, te keda Kon ta bisa enforsá bo ideologia, bo tin ku hasi fresh changes. Anto esei ta loke nos ta purbando awor aki nan di hasi, pa trese ideanan nobo i na e mihó manera pa bo yuda komunidat. Esei. Boso ta kambia board, tin elekshon, kon esei ta bai? Sí, nos ta konsistí di un board. Nos tin e board ta president Reina Geerman, e vice president ta mi persona. Nos tin un treasurer ku ta Sharisa Werleman, nos sekretario ta Milagros Posner, nos tin un welfare chairman, e welfare ta Mary Taylor, nos tin nos ways and means chairman ku ta Rona Dijkhoff i tambe nos tin nos program and study group chairman ku ta Susan Garcia Burleson. Ja, mi ta Tur- nombernan conocí. Sí, sí, Correcto. sí. Range di diferente age group, Sí. no? Pero un, un board ta sinta cuanto tempo? Un board den nos, cerca nos ta sinta un aña. Un aña. Ke men cada aña tin un Cada eleccion. aña tin un eleccion e miembronan ta eligi, e nombernan ta wòrdu, e persona ta wòrdu puntra si e kier pa parti di board, si no, anto nan ta haña un, un slate ku nombernan anto nan mag di vota pa ken nan ta kos. I kon kon bo sa yega na e miembronan? Um, de miembronan nos ta um, Nos tin recruitment. nos ta nos ta purba recruit um, den i nos ta hasi un meet and greet session. Dus ora ku nos recruit hende, nos fa, ey, bo ta pinpoint, esei ta un bon, Sí, esei ta un bon. Bo ta mir'é, bo ta Bo ta, bo, bo tin ku, bo tin ku ègt kies, bo sa, esaki mi sa ku ta bai duna mi Temp, su tempu valioso pa trabou komunitario. Anto esei ta importante. Un persona ku ta willing pa duna di su free time pa traha pa komunidat. Claro, claro. Esei I ta tin un, hopi tin un dia importante. spesífiko ku ta e ta e ta tuma lugá? No, usualmente nos por hasiel den oktober, novèmber, Oktober, pa hasi novèmber. un meet and greet. Sí. Nos ta preferá tin biaha, ban bisa, pa nos miembronan, bo sa recognize un hende Oké, hende ki lo por ta un bon parti di Women's Club. Invit'ele pa bai un general memberships meeting. Anto wak kon e ta. Unu, dos biaha, anto si e ta hop, e ta interesá, e ta hañ'é algu ku e lo por ta parti di djele, e ora ei nos lo invit'ele, anto sera un meet and greet pa por lo menos un diesinko, binti persona, depende kuantu tin, pa e ora nos hasi e final, tur e, duna nan tur e informashon. I e ora ei nan disidí si nan ke ta parti di nos òf Hopi no. bon. I e e Women's Club of Aruba e ta mundial? E ta algo Sí. mundial? E tin Sigur ku miembronan sí. internashonal? Sigur ku Nos sí. tin hasta convention Nos ku. ta a m'a kaba di bin for di Chicago na final di yüni. Ku Reina. Ku juist un parti di nos a bai, Reina, ami, Mili, dos president, past president. Nos a bai e General Federation of Women's Clubs na Chicago. E aña aki tabata tin election di un board nobo, cu nan si ta sinta dos aña. Ok. Pero tin un convention tur aña. Pero e ta bo tin henter Merca, US, North America, bo tin Women's Club na Filipinas, bo tin na Brazil, bo tin na Taiwan. Segun mi tin un lugar mas mi no ta cora unda e ta. Pues e ta mundial, no? E ta E ta algo global. Mundial. Si. Pero mesa awendia e e empowering di hende muhe ta den tur tur rond mundo. Correcto. Y en e momento aki tin un víspera asina grande, por cierto mañan tin un tremendo debate cu tur hende ta pendiente di esey tambe, ta entre e ex presidente Donald Trump cu e newcoming Kamala. Como hende muhe, como boso ta sinti e e lo ta un topic den boso meetingnan? Pasobra nos ta bisa, ah e ta sosode na Merca, pero Nos aki na Aruba ta depende hopi riba Pak, den nos Merca caso ta su. net afrechts, no? Nos ta hende muhe so. Anto bo ke inclui tur. Bo no ke bisa no, e ta exclusively te awo e ta pa hende muhe, pero nos focus no ta solamente hende muhe. E ta e pueblo di Aruba. Of course, bo tin cierto pinpointsnan, pero e ta algo hopi remarcabel y bunita, paso hende muhe tin hopi labor of hopi tarea. Bo tin ta kasá, tin ta mama, tin ta abuela, tin ta tia. Entonces hopi biaha bo tin ku juggle hopi kosnan a la ves i hopi kos ta wòrdu expected di un hende muhé. E ta keda profeshonal, e ta keda duro, e ta keda on the ball, pero aan het einde bo mester sa ki ora bo ta bisti kua pèchi. Dus ami ta haña tremendo, mi ta look forward p'e. I pa keda wak inovashon, pa keda wak kambio, pa keda wak fleksibilidat, inclusiveness tambe. Dus no solamente un hende of un tipo di area of un tipo di karakteristika, manera awor el a bisa nos ta scan, pero nos no ta scan so. Dus mi ke usa e oportunidat, si abo na kas ta wak of bo ta skucha, bo sa esaki ta algu pa mi. Ami ta gusta trabou voluntario, mi ta gusta yuda hende, pero happens to be nan no a wak bo ainda. Join nos, contact nos, laga nos sa. Pasobra uiteindelijk loke bo kier ta, e purpose ta yuda otro. Anto e ta meskos ku e debate of pakiko Kamala kier bira president, ta pa yuda su pais. Yuda su pais, Dus den nos kaso ta meskos, e fiesta aki p'esei nos ta bole bisa, please kumpra bo ticket si bo no a kumpra ainda, e corporatesnan, reward bo high performersnan, pero atrobe komuni. Contribute na bo comunidad. Por ta abo no por tin e oranan pa complace of yuda, pero bin have fun cu nos, anto bo ta yuda bo comunidad. Sí, ta bon kisas bo por ripiti e fecha y na unda pa cumpra kaartje, pasobra bo mes sa, esaki ta e oportunidad di haci esaki, mi ke duna bo e oportunidad aki prome cu nos sera. Hopi facil, bay un rato riba e Facebook di Women's Club, bo ta haya di biaha, bo ta haya email address, bo ta haya e link tambe si bo kier digital. Mi ta ripití mi number 594 6330, bo por laga nos sa ku bo ke un karchi òf Roxanne ta. 593 6018. 29 di sèptèmber, hink'é den bo kalènder, un djadumingu. Tres or dja tardi. Ta djis aki, aki 20 dia. Tres or pa sheter i mei, bo ta haya koi kome, bo ta haya non-alcoholic beverages. Si bo ke beverages di alcohol, no problem, bo tin un cash bar. Anto bin bin enjoy it. En fusion ku Robert, tende aki? Fiesta tin. Pero uiteindelijk bo ta contribuyendo na bo comunidad. Tremendo. Hopi nice mes pa tuma nos mainta, pa acepta nos invitacion tambe pa pa bin combersa un tiki di bosnan. Y mi ta spera cu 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 tin oportunidadnan mas cu nos por papia mas en deep, no solamente ban un fiesta, pero e trabounan bunita, boluntario cu bosnan ta haci como hende muhe y otro organisacionnan na Aruba cu nos ta aprecia mas mas hopi me nos ta haña tur den nos programa aki y un cada un. Y ora cu nos caba aki rato cu nos siguiente tema, nos tin un otro meneer cu tambe tur mainta e ta prepara pa un cantidad di muchanan di scol haña un sandwich na nan, pa nan, pa nan, e ta, e ta, e ta, bo ta magina cu nos ta Aruba? Ta berdad, tin cosnan ta sosode, tin otronan cu por y otronan cu no por y nos ta ey pa yuda tur hende. Hopi, hopi danki. Bo kier bisa algo? Sí, tin hopi cosnan cu tin bia nos ta wak cu ta bay menos bon, pero manera pa cabe bisa tin cosnan cu ta bay tremendo. Nos ta pais bendiciona y si nos tin hendenan asina, mas ainda nos ta sigui bendiciona nos pais. Dus danki djabo caba pa invitacion y sigur pa nos lo ta un un great placer pa bin cerca boso y conta un tiki mas di Women's Club of Aruba. Danki. Danki Ginaila y tambe ta bo na Roxanne. Mi ta bay toca e cancion ey. Un tremendo tema. Hopi bon, hopi bon. Hopi danki pa comparti cu nos. Hopi exito cu esey. Y si tin algo cu nos por haci pa bo durante e dianan aki ainda, pa remind e hendenan, nos ta ey, nos ta disponibel pa asina ki haci esaki. Ok. Nos ta bay continua cu mucho mas. Nos ta bay pa Mitzi Willems, kende ta nos psicologo di cas, cu ta bay conta nos un poco den segmento especial pa bo, Balans di Bida. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Manera nos ta bezig ku e reflekshonnan aki i tur siman nos a pone un par di reflekshon i un par di huiswerk. Awe mi kier trese e reflekshon di klaridat. Por ehèmpel, dus, e klaridat sin akshon. E ta un pensamentu ku ta hiba nos hopi mas leu. Un momento di klaridat sigui pa akshon i e momento kulminante di lokual ta bo bida. Hopi biaha nos ta kana den miedu. Bo por pensa riba e miedu komo bo amistat n'e momento pa bo por resistí. Pero no solamente esei, e ofresimentu di resistensia òf solushon na un problema ta un lus den bo mes. I e ta bin outomátikamente. E solushon na kada problema en general den e humanidat ta okashonando e reflekshonnan aki un tiki mas di ménos kontrol òf pone ménos bou di kontrol òf ponele den e den e manera ku nos no por realisá esaki. Simplemente mi por bisa bo, bo ta bibo, bo ta liber, bo tin e power, bo tin bo por ta un víktima di bo mesun kreensianan i bo wish òf di lokual sosiedat ta duna bo òf di e sirkunstansianan di lokual sosiedat tambe ta realisá. Bo por partisipá aktivamente e arte di soña, manera lokual mi a spliká bo anteriormente. Inklusive hasi un lista di lokual bo ta sinti fuerte, na lokual bo ta asina pegá na dje, persona, kosnan, situashonnan, sentimentonan i asta bo propio pensamentu i kreensia di abo lokual ta abo. Hasi un lista di tur esaki i miéntras bo ta hasi esaki, kua ta e energia emoshonal ku bo ta hinka den dje? E por ta emoshonal, e por ta físiko, ku bo mester di esaki pa kita tur e attachment ei ku bo tin rònt di bo. Kiko ta e attachmentnan? Rònt di bo, mi realisá e huiswerk, skibi nan i kiko ta e kosnan ku mi ta tuma e desishon pa retirá nan i asina biba den balans. Un biaha mas danki Awe den nos segmento. Bo ta kla pa biba un eksperensia úniko? Aruvincens ta invitá bo! Pa protekshon i eliminá tur lokual ta mal energia, nos ta rekomendá bo amatista. Amatista un piedra purifikador i di pas. Tambe no por falta nos palo santo. Ku tur e variedatnan di insienso i komplementonan ku bo mester pa asina trese un ambiente di armonia. I sigur nos bañonan di suerte i tambe pa kita mal energia. Arubincens ta warda bo na LJ Smith Boulevard, pegá ku ATM di Aruba Bank. Nos horario di atencion ta di nueb'or di meinta pa shet'or di anochi di djaluna pa djasabra y djadumingu di dies'or di meinta pa dos'or di atardi. Sigui nos riba nos social media, Facebook, Instagram y TikTok. Arubinsens, bo tienda espiritual. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Y nos ta continua cu mucho mas di nos mainta. Nos ta gradici abo tambe pa semper ta cu nos. Corda cu tur nos repeticionnan ta riba YouTube. Bo ta bay riba Telearuba y nan bo ta disfruta di cada un di nos edicionnan. Y manera nos a menciona, un ora pa otro, manera cu e reunionnan termina, tambe na boso kantoor, e reunionnan cu ta tumando lugar awor aki den Parlamento, abo tambe por ta hunto cu nos, pasobra nos lo ta haciendo entrevistanan, nos lo ta treciendo informacion valioso dilanti. Nos tin ainda colega Andrew y Yananan cubriendo loke ta informacion y un ora pa otro e por drenta cu informacion valioso y entrevista, por cierto, cu tur hende di Aruba ta pendiente pa sa. Mi ta kere pregunta principal den e caso ki nan ta, tin gobierno, no tin gobierno, nos ta bay eleccion december si of no? Y e otro pregunta ta naturalmente, kico ta bay pasa mañan cu aña parlamentario nobo? Dus tur esaki nos tambe Telearuba ta pendiente cu nos coleganan aya na Bestuurskantoor pa nos sa informacion. Keme un rato pa otro, si bo wak nos ta corta un rato den nos entrevista pa nos duna e pase na Andrew, Ta pasobra esaki ta, nos a bisa the latest, e ta locual cu pueblo di Aruba kier sa, y nos aki na Aruba t'ey pa informa bo. Esey ta nos job, shona, y nos ta haci el hopi serio mes tambe. Hunto cu mi awe mainta nos tin meneer John Fun, kende por cierto semper a pensa riba nos muchanan, a crea un fundacion pa nos muchanan. Den ki sentido? Cu nos sa cu e porcentahe di muchanan cu ta bay scol y cu ta bini di famianan vulnerabel, cu hopi bes e muchanan ki mainta no ta bay cu ningun pan, nada pa desayuna, scol, y esaki a bin ta pasando pa hopi aña. El a cuminsa cu un ayudo chikito, el a sali di curason di meneer Fun, pa asina aki e por yuda muchanan cu tur mainta tin dificultad pa hiba algui come scol, cu awendia e ta asina grandi cu tin asina hopi hende cu ta yuda pa asina aki e muchanan ki e grupo di muchaney cu ta bay scol por haya algo di come na scol. Meneer Fon danki pa compaña mi. Mi sa di cuanto aña esaki ta caba cu meneer Fon ta haci esaki pa nos muchanan. Masha danki na pa cuminsa na pa e invitacion y saludos na e televidentenan. Esaki e aña aki ta e bintitres aña cu nos ta bezig. Y el a cuminsa na un ayudo Pa un par di mucha y awendia cuanto mucha nos nos ta yuda na Aruba meneer Van? Na e momento aki tur aña na na augustus september nos ta manda un carta pa e scolnan pa bisa nan update e cantidad di mucha. Nos a cera e aña cu ocho shen mucha y nos a habri e aña cu shete shen y sesenta. Dus esey ta e bon noticia e cantidad di mucha cu nos ta yuda a baha un tiki. Dus e ta mustra bon. E muchanan akinan ta muchanan ku ta bin di famianan vulnerabel, meneer Van, ku nan mester e ayudo? Sí, mayoria di nan ta bin di famianan ku ta den nesesidat. Nos ta laga e skolnan hasi e screening pasobra e maestronan nan ta ku e mucha henter dia i nan tin un bon idea kual ta e muchanan ku ta bin na remarke si òf no. Dus nos ta nos ta komo ta bisa Nos ta sigur ku mayoria mayoria di e muchanan ta ègt muchanan den nesesidat. Hopi biaha bo ta tende hende ta bisa si, pero mi no por kere ku Aruba tin tantu mucha ku tin nesesidat. Pero e ta asina. I e realidat ta ku bo tin e muchanan kinan ku pa hopi motibu nos no ta husga yun famia yun hende pasobra tur hende por haya nan den pretá, pero e realidat ta ku e muchanan ki tawata antes anto promé ku bintitres aña tawata bai sin kome Skol i nan ta keda henter dia sin kome, meneer Van? Sí, ta asina. I nos ta haña, as a matter of fact, durante e e aña eskolar ku a kabi pasa, nos a haña un grupo, un skol a approach nos, nan a bisa nos, bo sa, nos tin un programa despues di skol i nos a ripará ku hopi di e muchanan aki nan nan no tin nada pa kome. I ora nos a bai chèk mas leu ku e maestronan di den dia, asta Nan no ta bin skol ni ku ni ni ku desayuno. Dus are nos a kuminsá programa ku e skol ei en partikular i nos a yuda nan henter e skol ya pa e muchanan zowel kome mainta komo despues di mèrdia. No ta e trai mèrdia pero ta un otro programa ku nan tabatin despues di mèrdia na e skol. Keme nos tin un problema eigenlijk meneer Van den nos komunidat ku Nos tin un grupo ku ta vulnerabel, nos tin un grupo ku mester e ayuda kinan. I mas pa mi importante den esaki ta, mi ta bisa esnan ku ta mas vulnerabel ta muchanan i adulto mayor. I nos tin tòg un, bo ta bisa e ta un kantidat basta haltu tòg, meneer Van. Sí, e e grupo, e dos gruponan ei bèrdat ta e gruponan vulnerabel den nos komunidat i ya nan no por defendé nan mes, dus nan mester tin hende ku ta yuda nan. Nos ta ripará bèrdat ku ku e muchanan ya nan no tin yun hende pa yun vos pa nan i p'esei esei tabata e base pa kual nos a disidí di lanta e fundashon aki pa nos por bo sa bai den komunidat buska ayuda pa nan i trese e ayuda serka nan kaminda e nesesidat t'ei. 23 aña pasa kuantu mucha meneer Fon a yuda e tempu ei? Kuantu tabata e kantidat ku meneer Fon ta hasi di bo mes? Nos a kuminsá ku 138 mucha na 2001. Wow. I dus el a krese durante e añanan. I esaki awendia ta kasi 800, nos ta wak kasi. Pero esei ta nifiká ku e kantidat di ora di poblashon a krese ta un, dos, e nesesidat tambe den nos komunidat a krese, meneer Fon. Sí, sí. I si bo wak e estadístikanan ku ta wòrdu saká kuantu e ta tuma, kuantu plaka ta kosta pa un famia e minimum bestaansniveau, bo ta ripará ku bèrdat tin hopi hende na Aruba ku ta ganando e minimum loon. Si bo haña un mama soltera ku ta gana minimum loon i e tin un yu, ya e no ta e no ta alkansá. Tin ku tin dos, tres. Bo komprendé? Dus esei ta e kos. Meneer Van, e ora, ora bo kuminsá ku esaki, bo hasiel di bo kurason. Sí. Bo hasiel pasobra bo ta ta sa di algun mucha ku ta pasa henter dia sin kome. Wèl, el a eigenlijk e pro, e, nos a kuminsá e programa for di hospital. E tempu ei mi tabata traha einan, anto rei mi tabata buskando un, un proyekto pa no, pa mi departamento kuminsá, un, bo sa, un proyekto pa komunidat. Anto na dado momento cierto cos na click, anto rei mi a bisa ok, muchanan. Anto rei nos a bin riba e idea pa bin cu un breakfast program pa mucha. Entonces einan el a cuminsa y nos a cuminsa hopi chikito, nos a manda un carta pa tur e scolnan, puntra nan si tin mucha ta bay scol sin desayuna y nan a raporta berdad, nos a haya 138 mucha. Gemeld den e encuesta ey. Y no, asina nos a cuminsa. Pero cu aña el a bay ta subi? Si, tur aña el a subi. Despues di, mi ta kere, di dos aña ya nos tabata riba 300 caba. Y asina el a keda te awe cu por ta plus minus tin 40 menos. Pero E suma tòg no ta pa nos preokupá un poko, Fern, pasobra mi ta bisa muchanan atrobe no por defendé nan mes. Esei, esei ami tambe ta wak p'e mi ta bisa nan ta vulnerabel, pasobra anan no por yuda e situashon ku nan ta den dje. Korekto. Nos no por kulpa muchanan, ni tampoko famianan. Hopi kos a pasa desde e pandemia pa awor aki, ainda tin hopi famia ku no a ni rekuperá. No nos a bai papia atrobe riba e minimum loon, Cu a conoce un 50 florin sol di adelanto, pasobra esey tampoco nos no ta bay papia pa dje, pero e realidad ta cu nos mester por yuda nos muchanan. Awe e pregunta ta bin di biaha, ken tur ta yuda of ta aporta of unda nos ta haya e fondo pa e casi 800 muchanan aki por haya cuminda na scol? Well, nos tin, mi mester bisa mi ta hopi contento durante e e ultimo dos añanan aki vooral, bo ta ripara cu algun negoshi grandi, empresanan grandi a cuminsa yuda. Mi ke echt menciona nomber, pasobra si mi bai menciona nomber mi ta mi ta bai lubida un of dos. Por ta hende ta bai rabia, pero mi tin di bisa si ku entre e empresanan grandi, hotelnan, otro tipo di empresanan i service clubsnan nos ta hañando basta ayudo. Fuera di esei, kada biaha ku nos bai den públiko manera e programa awe, bo ta bai haña hende ku ta yama nos i ta bisa bo sa mi ke yuda un mucha. I nan por hasi, nan por sera un standing order na nan banko i tur luna outomátikamente kualkier suma ku nan por mes ta ta wòrdu mandá pa un di nos kuentanan na banko. Anto ku e plaka ei a nos por sòrg pa e muchanan haña nan kuminda. Kiko tur nan ta haña ora e muchanan ku ta bini remarke? Nan ta hañando un sandwich i un koi bebe. E aña aki nos a nos ke bai studia e posibilidat di di ampli'é, di bai duna nan bijvoorbeeld un bia pa siman un yoghurt òf algo Adishonal. adishonal, por ta fruta. Fruta tiki delikado pasobra e logistica pa yega na ocho shen mucha ku fruta ku por daña ta un tiki difisil, pero nos ta bezig ta trahando riba dje. Ta purbando esaki tambe. Si. Pero kende nan tur ta prepará e ora e kasi 800 pannan aki, meneer Van? Nos a kuminsá, dus 23 aña pasá nos a kuminsá ku ku voluntario, pero esei a tranka hopi lihé. Pasobra ora bo tin un skol di 10 mucha, anto bo tin un voluntario ku tin ku bai prepará 10 sandwich tur dia. Tur dia. E ta pone un strès hopi grandi riba dje. Dus e ta mará bo ku bo no por, ya bo tin ku gewoon zòrg ku tur dia bo ta entregá bo 10 sandwichnan. Dus den kuminsamentu el a bai nos tabatin algun voluntario, despues nos a ripará ku e ta e ta pega, anto rei nos a pidi hospital pa e trahadónan di kushina por yuda nos traha e sandwichnan. I esei a bai bon pa un par di tempu, pero despues poko poko nos a kuminsá haña petishonnan di skolnan tur rònt di Aruba i nos shofèr di hospital no por a bai deliver pan tur kaminda te na San Nicolas enzovoorts, no? Dus e rei nos a nos a kuminsá ku un empresa na San Nicolas ku a disidí di yuda nos, anto e rei dus a nan te awe ainda nan ta traha e sandwichnan, nan ta trah'é i distribuié pa nos dus tur dia. Anto rei poko poko asina nos a dividí e isla den tres sekshon i awor nos tin tres empresa ta yuda nos, anto kada un ta deliver na un terser parti di e di e di e isla. Ta hopi hende lo mester tin pa hasi esaki, pasobra ta sinku be pa siman meneer Van. Korekto, e ta tur dia di skol. I e empresa ki ta duna esei komo regalo di nan banda? No, nos ta paga nan. Oh, Nos ta usa e plaka ku nos ta haña komo sponsorship. Nos ta periodicalmente nos ta palabrá un prijs ku nan kiko nos nos por paga i a nan ta bai di akuerdo òf no ku e prijs ei i esei nos ta paga nan tur luna. Awor meneer Van, mester mas plaka, mester mas fondo? Semper semper bo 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 tin ku bisa bo mester mas plaka pero mi tin ku bisa ku Financieramente nos no ta mal pará, laga mi pone asina, i te asta ku nos a disidí ku nos ta bai, vooral dor di ku e kantidat di muchanan a baha un tiki, nos ke bai ekspandé lokual nos ta duna e muchanan dor di manera mi di duna e yoghurt, por ta fruta, asina increase e service na e muchanan. E famia di muchanan kinan ta sinti nan manera Por ta señalá, apuntá, nan lo sinti nan òf nan ta sinti nan malu ku nan yu ta haya, ban pone e desayuno ki nan fe boso nan, e reakshon ku boso ta haya di e muchanan ku boso ta yuda? Pues a sei den kuminsamentu sei ta nos preokupashon mas grandi, ku e muchanan por ta ta bai wòrdu stigmatisá komo ya nan ta mucha pober. Pero wonder boven wonder esei no ta un problema. E muchanan ta, e skolnan ta bai om ku ne hopi subtil, dus ku e nan no ta kana rond sandwich pa pober enzovoort, no? Dus nan ta bai hopi subtil i i tambe e muchanan nan no ta tenta otro. Dus mayoria di skol tin asina nan tin un mayor un maestro enkargá e ta risibí e pannan I e ta pone e jusnan huntu kuné i den pauze e muchanan ta gewoon bai na e klas buska nan desayuno i kome, that's it. Dus e ta val mee. Hopi great. I 23 aña largu kabe ta asina aki? Si, mi ta bayendo bon. E idea su tras ta si ku lo por yuda mas mucha si e si ta e kaso tin fondo ban pone ke aña ke el a baha. Pero ban pone pa un motibu of otro esaki por subi tòg e fondonan ta nesesario ku bo bisa ai nos por yuda nos tin espasio pa yuda mas mucha? Si, nos tin espasio i p'esei tur aña nos ta manda un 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 email pa e skolnan pa bisa nan bo por adjust e kantidat di mucha. Tin skol ta ta baha e kantidat i otro skolnan ta subi. Kòrda bon bo ta haña muchanan ku ya e mayornan ta haña trabou whatever i bo ta haña mucha ku ta stroom dor na bai na un otro skol. Dus dor di esei tur aña bo tin un kambio un tiki asina. Pero esaki ta konta pa skolnan básiko so òf e ta bai te skol sekundario? Nos tin nos tin kleuterschool, skol básiko i sekundario. Ku ta haya e ayudo kinan en total. Pero atrobe e screening i e proseso pa e mucha bin den aanmerking ta keda den man di skol semper. Si, korekto. Esaki boso ta bo ta haya esaki akuraat, dus full sigur sigur ku skol ta hasi el e bon. Pasobra mi ta imaginá ku tin famia por ta tampoko manera bo a menshoná, nan ta haya e bon pero nan no ke pa hende sa den nan situashon. Nos rubianonan tin ora ta hopi orguyoso meneer Van. Nan no ke pa Nan ta pasa den duro, pero nan ke apoyo hende sa. Korekto. Ami ta haña jammer pasobra segun mi tin mas mucha Esei mi kier den a bisa. nesesidat. Pero pa e motibu ei dor di e mesun mucha òf dor di e famia nan no ta durf di bin dilanti i i pidi ayudo, no? Pero manera mi a kaba di splika e ta nos ta hopi diskreto ku henter esaki. Manera anos mes nunka lo nos no divulgá, mi no sa mes e nòmbernan di e muchanan. Esei un hende no sa, ta skol so sa kende nan ta. E skol so sa. I i ami mes ta traha pan pa algun mucha pa algun skolnan, pero mi mes no sa e nòmber di e muchanan. Dus, sí, esei ta importante pa protehá nan identidat. Dus, si un mayor ta sinti e nesesidat pa haña ayudo, e por libremente. Korekto. Unda nan por kontakta bosonan, meneer Van? Normalmente, lokual nos ta avisá e hendenan, ban bisa un famia òf e ouder mes, gewoon bai na e skol i geef aan e schoolleiding, bo sa, M'a comprende cu tin un proyecto di desayuno, mi yu por participa, anto de asina nos ta haña sa. Claro, y y e te mucho bo ta yudando, dus famianan no mester pensa cu hende ta bay manera meneer Van a bisa stigmatisa of ta bay haci propaganda, haya famianan kita haya ayudo, no mester. Den bida tin conan por pasa, awe bo ta kiri bo shona, mañan bo ta e bou. Keme bo no mester no lubida cu e conan aki por pasa cu tur hende. Ku ami ku meneer Van, bo no sa kiko e bueltanan di bida tin pa bo, pero un kos importante, nunka laga bo famia òf e muchanan vooral òf adulto mayor pasa den situashonnan difísil. I difísil mi ta bisa ku un mucha por pasa henter dia sin kome, no ta na su lugá. Esei mi ta haya hopi yamer, paso segun ami esaki no ta na su lugá. No, e ta e ta hopi tristo Ku un mucha mester pasa un dia sin sin desayuno. Pa kuminsá e no por e no por studia bon. Esei ta konosí ku riba un stoma bashí bo no por konsentrá den na skol i fuera di esei e ta e tin un efekto grandi psikológiko riba bo no. Bo ta bira tristu, bo ta bira asosial pasobra gewon ya un stoma bashí. Nos mes ora bo tin hamber bo ta manera bira un tiki shagoná. Bo sa te mes ta ami anto. Dus mi por imagina mi un mucho dia den dia afo e tin e tin un tekort di di nutrishon. Rapidamente, un nan por hasi donashon? Nan por si nan tuma kontak ku mi of of ku nos tin un Facebook page. Dus einan nan por haña dus e informashon ken pa yama, anto rei nos por manda e informashon di nos banko nos por manda pa e persona, anto rei nan por nan por hasi un donashon via e banko. Meneer Van hopi danki pa awe mainta bini y comparti e bunita proyecto cuminsa na un proyecto chikito y awendia 23 aña despues ta yuda hopi muchanan na Aruba. No keda keto, no keda sufri den silencio, bo ta pasando momentonan dificil, corda cu tur cos den bida ta pasahero. Pero si banduna e muchanan su desayuno, si abo ta sinti cu bo mester di ayuda kinan, acerca scol di bo yu, bisa nan mi mester di ayuda kinan. No tene miedo ni berguensa, pasobra awe ta di bo, mañan ta di mi, di nos tur. Pero duna e mucha si tur e atencion y amor y cariño necesario. No lag'e pasa hamber, shonan. Danki meneer Van, un persona cu ami semper a admira. Pa su gratitud, su su gana di yuda y esey ta algo admirabel. Mas aki rato nos ta bek cu bo. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Nos ta bek pa nos continua cu mucho mas. Esperando cu bo ta pasando un dushi siman. No lubida cu nos ta akinan pa asina ki duna bo tur informacion. Bo kier haña un oportunidad di bin cerca nos, por tuma contacto sea cu mi of cu mi colega Xiomara of cu nos producer akinan na Telearuba. E pa nos ta un placer. Alison, bo por tuma contacto cu Alison of djis yama 585 1000 y e claro nos ta akinan pa asina ki nos por pero wak e eso wak e wak e anto falta dimi awo falta dimi pone dimi tambe yama nan yama nos yama nos nos ta un placer di por sirbi bo naturalmente ke programa aki. Nos ta kla pa bai entretené bo un rato asina aki. Bo sa, djabièrnè nos a presentá un videoclip, nos haña basta bon komentario riba esaki i pa nos ta un plaser di present'el un bia mas. Nos nos amigo na Hulanda, na Amsterdam, Nando Chirino a lòs un tremendo produkshon ku ta hiba e título Sealed with a Kiss. I don't wanna say goodbye for the summer Darling, I promise you that I'll send you all my love Every day in a letter Sealed with a kiss Yes, it's gonna be a cold, lonely summer But I feel the emptiness I sent you all my dreams Every day in a letter Sealed with a kiss I see you in the sunlight I hear your voice everywhere I run to tenderly hold you But darling, you won't be there I don't wanna say goodbye for the summer Knowing the love will make Let us make a pledge to meet in September Sealed with a kiss I see you in a sunlight I hear your voice everywhere I run to tenderly hold you But darling, you won't be there I don't wanna say goodbye for the summer Knowing the love will miss Let us make a pledge to meet in September Sealed with a kiss Tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Bueno, asina aki tambe nos ta yegando na parti final di otro edicion di Nos Mainta riba e djaluna mainta aki nuebe nuebe, nuebe di september binti binti kuater. Y manera cu nos a habri mainta tempran bo sa cu full acontecimientonan di weekend tambe vooral e parti atrobe di locual cu ta e cobertura cu Telaruba ta haciendo for di ayer a caba. Nos colega Andrew Vrolijk ainda ta na bestuurskantoor, ainda tin hopi delibracion ta tomando lugar. Ainda tin hopi reunion, reunion ta largo. E ya, e pregunta ku tur hende ta puntra kada rato, tin gobièrnu o no tin gobièrnu? Nos no por bisa bo ainda, pasobra tin ku wara reunionnan terminá i asina aki por haya tambe, ta wardando eigenlijk lokual ku ta e informashon di Prome Minister di Aruba, e ta esun indiká pa duna kiko ta bai pasa, si tin gobièrnu òf no tin gobièrnu. Ke men tur kos ayanan, tur miembro di prensa ta durmiendo na besus kantor pa haya the latest informacion. Nos a purba tambe pa asina aki aki rato colega Andrew tambe por ta un ora pa otro, boso tin cu keda den sintonia di Telearuba, e lo sa di drenta cu informacion pa asina nos sa kico ta e e next step cu ta bay wordo tuma. Ta bay tin eleccion y esaki probablemente lo lo tuma lugar den prome of di dos siman di december. Aña parlamentario ta mañan, ta con e amor aki lo lo ta mañan den aña parlamentario nobo. Pasobra tur esaki ta locual cu hopi hende ke sa awo kico ta next. A saca Edgar Vrolijk afo, e no ta presidente di parlamento mas, pero kico ta next e ora? Ken tur esaki nos di Telearuba lo keda pendiente di djele. Exactamente. Mi ke probecha e momento aki tambe. Ayera nos amiga colaboradora tambe Belkis, Belkis Monroe, ta tin un tremendo workshop mainta, e Maestria di Pensamento. Nice. Super super hoper super hoper great mes. Pabien y danki un bia mas pa e Yes, invitacion. Belke. Tur cos bon y nos ta topa djarason pasobra djarason awo nos tin algo hopi special. Nos tin un comenta ey. Te duna bo detaye djis aki rato ora cu nos bin bek djarason. La Voz de América presenta. Represalia, este, el maltrato que te dan, la mala alimentación. 135 nicaragüenses expulsados a Guatemala ponderan su futuro en libertad. Estados Unidos les ofrece refugio. Padre e hijo son acusados de asesinato y otros cargos por tiroteo en una escuela de Atlanta que dejó cuatro fallecidos y múltiples heridos. Activista estadounidense es asesinada en Cisjordania por protestar contra asentamientos israelíes. Y altos funcionarios de Estados Unidos y República Dominicana abordan la crisis política de Venezuela y la seguridad en Haití. ¿Qué tal? Bienvenidos. Esto es El Mundo al Día. Los 135 nicaragüenses excarcelados y expulsados hacia Guatemala este jueves compartieron con La Voz de América las circunstancias de su inesperado destierro. Donaldo Hernández nos reporta en vivo desde Guatemala. Donaldo, ¿cómo están enfrentando ellos su nueva realidad y qué te dijeron sobre el proceso que los llevó hasta allí? Yasmín, los nicaragüenses han expresado su agradecimiento al gobierno de Guatemala porque ha tenido este gesto humanitario de recibirlos acá en este país por 90 días para posteriormente realizar sus trámites migratorios y poder viajar hacia Estados Unidos. El presidente guatemalteco Bernardo Arévalo ha expresado de que su administración ha hecho un gesto humanitario con el apoyo de Estados Unidos. Son algunos de los 135 presos políticos que fueron desterrados este jueves desde Nicaragua hacia Guatemala. Yared, Elvis, Chalón y Enrique relatan cómo vivieron las horas previas al destierro. Salimos del penal como a eso de las 3 de la mañana. Fue un proceso de cámbiense, báñense, vístanse, eh, que esto ya terminó. Cuando yo ya vi, ya iba montada en un microbús, todo cerrado, todo tapado y ya luego solo vimos cuando ya estábamos prácticamente en el avión. Luego procedieron a darnos ropa de vestir para luego estar llenar un papeleo donde se nos informaba que estábamos desterrados del país. Algunos tenían años y otros apenas meses de cautiverio por razones políticas, según han documentado organismos de derechos humanos. Lo más difícil que uno vive en la cárcel son represalias, este, el maltrato que te dan, la mala alimentación. Aunque ya libres, sienten que han dejado su vida en Nicaragua. Se queda atrás mis estudios, mi familia, mi mamá principalmente, que ya es una señora súper mayor de edad. La verdad que en Nicaragua dejé muchas cosas, como por ejemplo mi familia. Gracias a un acuerdo entre Nicaragua, Guatemala y Estados Unidos, los 135 presos fueron enviados en un vuelo a Ciudad de Guatemala, donde tendrán la oportunidad de estar por 90 días para luego viajar a Estados Unidos a través del programa Movilidad Segura. El gobierno de Nicaragua no se ha referido al destierro de estos nicaragüenses, quienes aún no saben si perdieron su nacionalidad. Yasmín y estos nicaragüenses, a pesar de que apenas unas horas salieron de la prisión, aseguran que tienen su compromiso por seguir luchando por la democracia de Nicaragua. Gracias, Donaldo. Y a dos días de ser liberados los 135 excarcelados nicaragüenses, ahora están evaluando sus opciones migratorias. El reporte lo tiene Eugenia Sagastume. ¡Estar libre! A partir de ahora, los 135 nicaragüenses excarcelados tienen 90 días para permanecer legalmente y resolver su situación migratoria, con la opción de solicitar refugio en Guatemala o en Estados Unidos. Hay unas vías legales a través del procedimiento uh, acelerado para los, los refugiados, para los Estados Unidos, pero también hay vías legales a otros países. Y ante la posibilidad de que familiares de los excarcelados quieran salir de su país e iniciar un proceso de reunificación, el subsecretario Eric Jacobstein indicó que para ellos también está abierta la posibilidad a través de un refugio. Los parientes pueden estar en contacto con nosotros para conectar uh, con los presos políticos y, y sí, nosotros tenemos varias uh, vías legales. El Departamento de Estado anunció que el secretario Anthony Blinken conversó este jueves con el presidente guatemalteco Bernardo Arévalo para agradecerle a él y a su administración el haber trabajado junto a Estados Unidos para recibir a los 135 presos políticos, entre ellos 13 miembros de la Iglesia Puerta de la Montaña. La Alianza Evangélica, que aglutina a 25 mil iglesias evangélicas guatemaltecas, está dispuesta a apoyarlos ahora que están en Guatemala. Estamos abiertos para, para cualquier situación que se pueda presentar. El subsecretario Jacobstein aseguró que se brinda atención psicológica a los excarcelados para afrontar el cambio de vida ahora en tierra guatemalteca. Eugenia Sagastume, Voz de América, Guatemala. Retornamos con información de Estados Unidos porque este viernes el menor de edad acusado del tiroteo en la escuela secundaria Apalachee compareció ante una corte en Atlanta. En un hecho histórico, su padre también enfrenta cargos por su presunta implicación en el ataque.